thiam chin lai. Kan tharchuah in kan in sunsak chin lai. Kan nu Lairam aw, semnak mu Lairam, cuihcin thiam thil dawh ka tahchunh. Par zungzal ko law, ṭialthle miang ka chin Lairam aw. Iang na ngei khun e, kan in duh khun ko, na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le zalian thla dang pa bang khi kan in bih zun ko mu Lairam. Kan Lai nunphung ro thil nawn sung hna cu miphun dang hna nih an cuanh hlei iang a ngei khun ti phai dai hin lo i semnak mu Lairam ceihcin thiam thil dawh ka tahchunh. Par zungzal ko law, ṭialthle miang ka chin Lairam aw. Iang na ngei khun e, kan in duh khun ko, na ṭhatnak par bang kan tlan. Cung fidi le Pu Thawng, kan line tla rua video share kha stop a ṭha ko mi la. Video pit in. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtla au thawng in Bawipa Bawipa ni zan November ni 19 zan zong ah Rungtla au thawng in hi bantuk tlang aunak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah khan Bawipa min kan thangṭhat. Tuzan hi ka hen Special guest kan sawmmi hi Pu Ze a si lai. Pu Ze nih Pu Ze ti hin a vun i ṭial ca khan kan nih cun van ṭha biak pa tiah kan auh ko i khuakhat ah khuasa ṭimi auto khuasa ṭimi kan si. Cheukhat nih khan Ceu Uk Chang ti zong a theimi nan um lai, Pu Ze ti zong a theimi nan um lai i amah hi atu lio Hakha Dawrthar khuabawi a kan ṭuanpiak liomi si. Amah sinin bia tampi kan ngai hna lai. Ralhrang an lungput le an lungput ṭhat lo ning le an lungput an ṭhut dir an cawlcangh le cun tulio kan dothlennak kong he zei vial dah kan phak i zei ruang dah tei kan herh i kan tei cuahmah cang ko lo maw timi bantuk pawl tete hna kha amah sinin bia tampi in kan vun ngai te hna le ka hen Mercy zong nihin ni thok in every Sunday zan hi cu commitment tein dothlennak dih hlan tiang vei ah hlasak zong kha ka vun i tim kho cang lai ti kha a vun i timh ca khan a cung zong lawmhnak tampi kan ngei i ka hin David zong nih tuzan hi hla kan sakpi lai. David zong hi dothlennak dih hlan lo cu vei ah aw zai in do ka thleng ve ko lai, ral ka do ve lai tiah a timhtuahnak he vun i tim khomi la san vun stela karlak zongah yang yang te tim tu far far hei ti le cun dangdang thai ti bantuk zong kha vun kan tanh pah tawn te le timi te kha karlak vun chim ka duh i ka hin rungtlang au thawng he Biahmaiṭhi bantuk chim tawn lengmang ah a ṭha rua ti kan ruah ca khan ka vun chim ṭhan ko lai. Rungtlang Au Thawng hi Hakha CDF Sport Team of North America nih khan form mi a si. North America timi chung cun Canada le US kha kan si. Cucu Hakha CDF cu CDF Hakha cu peng peng thum Zokhua peng, Senthang peng le Cun mi e peng le Hakha khua i khuasami vialte kha fonh in derhmi bu kha a si ti kha kan vun theih dih i cun Rungtlang Au Thawng ah siseh, cun CDF Hakha Sport Team of North America ah siseh, rak rawnmi hmuhmi tangka vialte hi Hakha CDF Council ah a kal i cuticun battalion cio in le company cio in khan budget vun suai piakmi ning in khan i phawtzamh i tikhan kan ralkap hna an ei an din le cun hriamhrai hriamnam cawknak le Cun kuanzen cawknak kan ti lai cu ka pawl khan hman dihmi si. Hika i Hakha CDF chung a lutmi le Rungtla au thawng a lutmi vialte he direct in kan kan ralkap hna ram miphun ca nunnak pemi hna ca direct in a zapi tein tlamtling tein hman dih kuat dih an si timi te kha a karlak ah theihternak donnak bantuk khan vun chim ta ka duh i ka hin tuzan hi hlasa pahnih kan nei hna. Fung thum zong fung li zong fung nga zong a ready bak mi an si. A herh a herh ning in hla sa kho ding si. A karlak zong ah request tete zong khan an duh sin vun request khawh kha kan vun i zuam te hna lai. Vun i tim te lo cun online ca nan ṭial mi tete zong kha vun rel awk a ṭhami le vun leh awk ṭhami le vun bia vun hal awk a ṭhami tete kan cun kan vun in leh hna lai, kan vun in hal piak te ko hna lai timi zong kha vun chim duh. Direct in hika Rungtla au thawng a ṭhumi zong hi hal nan kan duhmi an um a um a si ahcun kanmah nih vun leh khawk vun leh khawh cin kha cu vun leh awk bia zong tampi a um ko i mipi nih kan i fian lomi tete um si cun kha kha online zong vun hal khawh tete zong kha vun i zuam te timi kha vun chim ka duh i tu lio ahcun dothlennak tuah lengmang mi si. Tu kan vun chim tu rih khudar lei te hna zong kha CNA le phukom kan kan ralkap pawl hna nih khan vun lak khawh cang ti bantuk pawl kha si. Ke dothlennak kha a linsa chin lengmang, fak chin lengmang i tu kan chim bantuk in kanmah zong nih kum zong a dih deng cang. Kan kum hram thawk kan rak chim bantuk khan 2 million project kan sui mi kan tlinh cia lo. A ruang cu minung pakhat ah rianṭuan kha pakhat ah thongkhat tiah kan rak i tukmi pawl hna kha a thawh lomi kha kan um pah len rih ca khan 2 million kan tling deng te vun thawh cio khawh zong vun zuam hna seh. Kum zong a dih deng cang caah khan tukum chung i kan vun i tukmi te kha tlamtlin khawhnak hnga ca ding ah khan project tete zong sui len mi te kha um caah online sa vun thanh awk a ṭha lomi tete kha tampi. Cucaah cun project kha khuaruahhar in a kal cuahmah, a tlamtlin ahcun a tlam a tlam vun tling chom ding kha a si cang caah khan khuaruahhar in thil kha Hakha khuapi zong a khen khuaruahhar in thil kha a cang kho thluahmah mi kha si. Cucaah cun chim duhmi cu kan ngeihchiah kan chawva kha rak i tuk cio bantuk te khan si khawh chungin rak thawh zamh khawh cio kha, rak i hnek khawh cio kha vun zuam hna si timi te zong kha kum a dongh deng cang caah khan timi te kha vun chim ta duh i atu cu ka hin kan khualian guest speaker kan sawm hlan ah khan Mercy kha amah nih hla fungkhat a rem timi te kha a vun kan sak piak le mah kan lak ah khan a sak lio ah khan like le share pawl zong a vun i tuah hna sila share kan i tuah mi khi kanmah le kanmah educate i tuah khi si ko. Bia tam deuh kan neih cun theih tam deuh cun cinken tam deuh kha si ve ko i cun kan dothlennak khan zeiti lai thazaang zong kha a ṭhawng chin. Kan tu Rungtlang au thawng hi taktak tiah cun Rungtlang rungtoi i ummi vialte nih khin rak ngai sila kha ruahhar hin a pu an puak ding kan si natein rungtoi ummi dihlak zong hin kan au lo, kan ngai lo pinah share zong kan share lo mi hi khuaruah awk ngai cu um. Asinain a share tawk nih nan share mi cung lawmhnak tampi ngai. Tu Mercy nih hla vun sak i vun sak karlak ah khan share tete zong kha vun i zuam hna si law timi te kha a karlak ah vun in chim vun chim chih ka duh i Mercy, nangmah hlasa ding ka vun sawm. Atu ka sa dingmi he a nunnak pek tiang in an dawt timi si le. Na thazaang a der maw? Na thinlung a zaw maw? Na hawikom ṭha na sin biatak an chim ti lo tikah na nun re a thei maw? Ruahchannak a dong maw? Na tuahmi thil vialte zeihmanh lo thil i an can dih tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri dah si na chia a dawtnak le zaangfahnak nih an thleng lo, an kaltak lai lo. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si. Na sinah zungzal in a um. na liam tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri na si na chia a dawtnak le zaangfahnak nih an thleng lo an kaltak lai lo zumhawktlak hawi ṭha a si bochan tlak unau a si na sinah zungzal in a um an nunnak pek tiang in an dawt rethei le thilrit vialte Ka sin ra ding na kan pek lai ka seinam mi bei na thilri na zaang lai. Oh, na sualnak thisen duk bang in sen in tam ko hmanh sehlaw kan thianter lai hawrha bang na rang lai. A biakamnak a si ca na nunnak Jesuh pe law A kut sak ṭhawnnak hal hmanh na chimh hlan in an herhmi hngal an tei piak lai an luatter lai zumh awk tlak hawi ṭha a si bochan tlak unau a si na sinah zungzal in a um an nunnak pek tiang in an dawt. An nunnak pek tiang in an dawt. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Mercy, na aw a ngaih a nuam. Ṭha tuk. Mah hla te he an sak tin te he ka nunnak a vun ka tongh ngai ve. Tuzan he a ka tongh khun rua ka te. Na aw kha a ngaih a nuam. Bawipa nih in hmang chin seh. Dothlennak dih hlan cu ṭanpi khawh le ṭhutpi khawh ding zong khan na vun i timh bantuk khan naa timhtuahnak kha Bawipa zong nih khan theihpi in tlamtlinter ko seh ti kha ka la vun chim ta duh i zeizong ka hin khualian kan ngeihmi kha guest speaker kha kan vun sawm ko lai. Van Ṭha pa he ṭhut zong a ṭhu pah lengmang cangmi a si natein a phung ning tein vun kal ah ṭha ka ruah ti ka ruah caah guest speaker a si caah khan kan guest speaker nih khan i theihternak kha vun i tuah law cun ya Pu Ze Theng he na ṭial ning si ti bantuk pawl zong kha atu na keimah nih cu ka vun theih i ka hmet lio khan auh ning te kha kaa ziak deuh ti bantuk zong kha mipi nih theih awk ṭhami tete pawl kha i theihternak kha vun vun i tuah pan khan nang nih tuzan i na vun i kenmi dalkhatnak bantuk in vun ti ko sila ralkap kan ti lama silo le ralhrang lungput le umtuning kan ti ko lai cu ka ti bantuk kha nangmah nih na vun na vun i tim khawhmi nangmah nih an lungthin put le an ṭhut dir ning nangmah na vun i tinhmi ning khan vun chim ding khan dal khatnak ah na vun peh beh ding kha ka vun in sawm i nangmah sinah caan ka vun pek. Ka lawm tuk. Ka aw vun fiang kho ma? A fiang fiang. Ka lawm. Ka lawm tuk tuzan caan bantuk mah Hakha CDF hruainak tang in Rungtlang au thawng nih caan ṭha kan hmuh ṭhanmi hi lunglawmh lo awk ṭha lo. Hi vialte khua kan khan piaktu hi kan biakmi kan Pathian a si i Pathian cung lunglawmhnak kha hramthok bik ah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Rungtlang au thawng a kan hruaitu kan upate hi tluk i nan rian le nan khai cio bu ah caan nan pek i nan kan kalpi pengmi hi nihin ni tiang lunglawmh lo awk kha ṭha hrimhrim lo. Kan i lawm taktak. Pathian nih damnak zong in pe hna seh law thluachuah zong in pe ko hna seh ti zong kha vun chim chih ka duh. Cun nan caan zong hi hnu hmailei zong ah hman piak khawh kan kan zuam ko u. Kan mah bantuk in zong nan vun kan sawm ve, nan vun kan telh ve mi zong hi ca sunglawi taktak kan i lawm tuk timi kha vun chim chih ka duh. Cun na pathumnak ah ramchung lei ah ral a do cuahmah mi kan ralkap hna, kan pasal ṭha, kan nusal ṭha hna, upatnak kan pek hna, a lang in kannih nih a langtlang in zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. bantuk i tlang kan au piakmi hna, kan chawva kan pekmi te lawng hi si ko. Annih nih cun an nunnak an neihchunh pakhat te kha an pek. Zeimawzat nih a kan liamtak cang, zeimawzat nih ramtang an um rih, zeimawzat nih CDM tuah in an nunnak vialte, an pawcawmnak vialte kaltak in dothlennak an tuah cuahmah lio pi a si tikah ralkap hna vialte kha upatnak kan pek hna timi te kha vun chim chih ka vun duhmi si. Tuzaan ah hin chim kaa timhmi te hi dot thum in khin chim ning law ṭha hnga ma ti khi ka vun ruat pah i te. Cu zei zei dah si ti cun dothlennak kan tuahnak hi kum thum 2021 in si i kum hnih leng kan kal cang. I, hi chungah hin zeidah kan ton, zeitluk dah ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, lungfahnak kan ton timi pawl kha cu va um rih ko seh law. Hi dothlennak hi zei ruang dah kan tuah? Hi kan tuah hnawhchannak hi zeidah a sullam si? Timi te khi hramthok bik ah vun chim ning law ti khi ka duh ngai. I mah hi vun chim ka duhnak a sullam cu zeidah si ti ahcun atu vawlei cung i ral tuk a thiammi pawl, ral do a thiammi pawl le dothlennak a tuahmi pawl nih an chim pengmi cu nan ral khi tei nan duh ahcun an konglam khi anmah tluk tein theih khawh khi vai zuam u ti khi si. I number one ah an chiahmi khi mah khi si atu Hu Chi Minh te pawl zong khi an ralkap pawl an cawnpiakmi hna bik zong khi mah khi a rak si ti si Vietnam ral lio ah. Cun atu Taluk hodah si cu ka vun philh cu a min Taluk minthang ralbawipa zong nih a vun chimmi kha mah kha si. I ka hei chim duhmi cu atu lio i kan dothlennak ah hin kan ralkap a si kan ralkap pawl nih sia kan mipi nih kan sia i ralhrang kan dohmi hna hi zeitluk in dah an sining le an tuanbia le an konglam khi kan theih ve timi te khi vun langhter ka duh ngaimi khi si a hramthok bik ah. Mah hnu ah a pahnihnak ah zei ruang ah dah kan doh a herh? Zei ruang ah dah hi ralhrang hi kan doh a herh i zei ruang dah kan tei a herh? Cun a pathumnak ah kan tei lai maw, tei lai lo timi kong he pehtlai in khan sisehlaw cun a palinak ah a si khawh ahcun kan tei khawhnak ding ahhin zei lam dah kan zulh cio ve a hau lai timi zong khi ka lung chungin ka hei puk dahmi le ka hei ruahmi te khi um i khi zong khi vun chim chih te khi kai zuam lai te. A pakhatnak bik ah atu i kan kan doh cuahmahmi kan ralhrang hi zei bantuk dirhmun dah an dir i zei bantuk dah an si timi an tuanbia te vun chim ah khin cun Hihi nikum zong han ka chim bal lengmang tlawmpal tete cu cun tampi nih cun tuanbia cawngmi le ca relmi nih tampi nih cun theih dihmi kha ahi ahi si ko i mu. Sihmanhsehlaw biachimnak phunkip zong in atu ah tlangaunak zong in khan ho paoh nih chim cio le rel cio kha si. I chim cia le chim lengmang mi kha nolh lengmang kha si ko. Zeidang pi hlei khi media pawl sinin kan theihmi dah lo khi zeidang pi hlei zong khi a thei ve mi hlei khi kan va um lem lo nain te nolh lengmang kha si ko caah a chan cu tei kan duh ruangah hi hi zei ruang dah si zei ruang dah kan tuah zei dah si timi kha kan i fian khawh kha a biapi bikmi a si ko caah khan kei zong vun nolh ṭhan ka duhmi te cu atu ah Kawl ralhrang pawl ai thok ning, an lungput, an ziaza, an tuanbia le an sualnak, an zeizong vialte khi kan mipi nih khin hei vel ṭhan lengmang usih law timi te khi vun langhter khi ka duh ngaimi kha si a hramthok bik ah. Cucu kan theih dih bantukin kan tu kan Kawlram ralkap cu hlan ralkap kan kan rak ti hna i atu cu ralhrang va si cang i mu. Hihi Kawlram tuanbia umtuning ah 1900 le 40 le kum khat ah khan nan rak theih dihmi si tuanbia cawngmi nih cun Bu Chawng San nih rak hruaimi hna Yi Bo Tong Ceih timi Japan ram ah training a kaimi in khan hi ralhrang Kawl ralkap ai thoknak khi a si. I Japan ram ah training an va kai i an ka kiak ah khan 1941 December ni 26 ah Bangkok ah khan BIA timi Burma Independent Army timi khan rak dek. An rak dek i cu in cun Highland hrawng a ummi Kawlram chung i rian a ṭuanmi tete kan ti lai cu te zeimawzat ralkap khan rak sawm chih hna i Kawlram ah khan an rak lut. Cu lio cu Mirang nih kan uk kha si kaw. I cuticun Mirang cu kan do hna i an doh hna i Mirang kha Japan nih Bumucu an rak timi khan an theih ko lai dah ka te di in Bumuchi Suzuku an ti Kawl nih cu Bumucu kan ti amah nih khan commander in chief kha a tuan piak hna ti si. I cucu an rak doh i Mirang khan an sauh India an kiak. Japan nih cun an rak i bawm i an rak luh tikah Khakha a vun um i Japan kha kan ram nih Kawlram uktu dingah an vun si tikah Mirang nakin an sual deuh hoi ṭhan. An sual deuh ṭhan hoi tikah Japan doh dingin khan Bucha Aung San lila nih khan Mirang kha va sawm ṭhan hna India. A sawm ṭhan hna i Mirang cun Mirang cun Japan cun doh ṭhan hna i makha Pacific hlan ye nih an timi kha si. March thla ni 27 1945 a si. I atu i Kawl ralkap nih Kawl ralhrang nih Tatmadaw nih an timi khi 1945 March thla ni 27 khi si. I taktak ti cun khikhi a si ding a si lem lo. Japan kan doh ni tu kha a rak si. I khi a khi ka te hrimhrim in khin Kawl ralhrang nih khin tuanbia khi lih in an rak tial cang timi khi a fiang tuk mi si. Maka kha Aung San nih Japan kha Mirang ai hruai hna i Japan kha an va doh ṭhan tikah Japan khan kiak ṭhan ve i mah ah khan Kawl ralkap kha BIA in khan BDA Burma Defense Army ah khan an thlen. An thlen i cu ahcun Kawl ralhrang ah khan zeidah an si ti ahcun miphun dang tel loin Kawl lawng kha an rak si. I sihmanhsehlaw 19 zei ka ti lai 1945 Japan an doh than hna hnu in khan Bucha Aung San hruaimi in khan atu i a si tawng Asia City na pati cheu an rak timi Lord Mountbatten he khan tonnak an rak nei ti si. Sri Lanka khua khan kan disa cheu kha an rak thut min an rak thut ti si. I Kawl ralkap kha reform an tuah. Miphun pakhat nih a ngeihmi miphun pakhat nih nawl a neihmi ralkap lawng si loin tlangcung mi vialte miphun vialte Kawlram chung ummi miphun vialte nih kan i funtom khawhnak bik ding kan tlin khawhnak ding si khawhnak hnga ding ti khan Kawl ralkap kha reform an tuah. I cu ahcun Takhin Tan Thun kha ai tel. Kawl ralkap Kawlram lei in palai a kalmi ah khan pathum minung pathum an si ti si. Cu ahcun Takhin Tan Thun le Bucha Aung San le Soba Uci an si ti si. Soba Uci cu Karen ni eh, KNU in founder mu. Cu lio cun KNU kha ka um rih lo KNDO tin rak si. Mah pathum khan ka kal i a si tawng ah siah sitin pati cheuh mi rang ral bawipa he khan kan di khua ah khan lungtlinnak an rak tuah. Cucu kan di sa cheuh tiah tuanbia zong kha kan rak cawnmi kha si. I mah kha September ni sarih ah 1945 ah an rak tuahmi si. I kha khai kha zeitindah a sining si ti ahcun kha 1945 September ni sarih i an tuahmi reform an tuahmi kha atu i Kawl ralkap ai thoknak tuanbia taktak kha si. Cucu miphun tling te nih lungtling tein Kawl ralkap an rak sernak hram ai thoknak kha si. Karen zong nih an rak lungtlin, Kawl zong nih an rak lungtlin. Kha a kal ning kha si. I vanchiat ah Buchawng San nih rak timi hna cu ralkap hi ralkap nih nangan ye tuah nan duh a si ahcun ralkap in nan chuak lai timi kha mah lio khan ṭha tein thawng rak thenh. I amah zong kha kakuai usi cheuh bak si. Kakuai usi cheuh si politic a luh a duh caah a ralkap sinak ah kuai usi cheu kha a chuahtak bak. Chief of Staff kha a chuahtak i General Aung San in khan U Aung San ah ai thleng. I a changtu ah khan Bula Ciah timi pa nih khan ka kuai usi cheu kha tlaih. I Bula Ciah nih ka kuai usi cheu kha tlaih i Bula Ciah te kha Bamapi Communist Party an si. Kawlram nih uk luatnak an lak tikah khan Bamapi Communist Party kha ṭawn khu tikah ramtang an luh tikah Bula Ciah te zong kha ramtang an lut ve. Ramtang ah lut i a pathumnak ah khan Major Smith Dun ti kha si. Nan vun theih dih ko lai. Karen si ani kha. I tlangcungmi i Kawlram ralkap ah kakuai usi cheu kha pakhat te nih kan rak tlaih bal ve tinak kha si. Mah Major Smith Dun nih cu a rak tlaih bal. I amah kha Karen si. Atu ah khin Kawl ralhrang ah khin nihin ni tiang Min Aung Hlaing Bucha Aung San in ai thawk i nihin ni tiang kan tuanbia khin kakuai usi cheu khi minung pahra nih an tlaih i tlangcung mi nih pakhat te kan rak tlaih bal ve. Unu chan ah khan Major Smith Dun nih cu rak tlaih i cu hman cu unu chan ah khan Yong Sung tapung a chuak ti kha si ko khakha na handle kho lo tiah unu nih Major Smith Dun cu kakuai usi chu kha a phuah. A phuah i Ne Win kha pek. Ne Win kha pek i Ne Win in khan ai thok i ana ting i tu ning i ralkap an kal ning i a sin sin khan kakuai usi an i thleng lengmang i Min Aung Hlaing tiang. Khakha kan Kawl ralkap an umtu ding te kha tuanbia te kha tawinak tein ka vun langhter duhmi si. Cun a pahnihnak ah khatte vun langhter chih ka duhmi cu an lungput an ziaza kha mi music tikatu ti bantuk pawl zong ah khin siseh, cun a dangdang i ralkap an cawnpiakmi hna zong ah khin tampi nih nan theih dih ko lai. Ralkap hi Kawlram luatnak a lak pitu hna, Kawlram Mirang ram in Mirang sal in a khamhtu, Japan sal in a khamhtu, kan ram chungah buainak ummi vialte a khamhtu dih, kan ram a himnak ding, Kawlram a luatnak ding, Kawlram zeizong vialte a sertu hi ralkap nih kan si timi peng kha an i cawnpiakmi kha si. Nihin ni tiang zong a si ko. I anmah kha pakhatnak ah an i chia, first class ah. Kawl ralkap hi um hlah usih law kan ram cu rawk dih cang lai. Kan ram cu buai dih cang lai. Kanmah hi ram sertu kan si, ram daw bik kan si. Kanmah ruang a si, kanmah ruang a si, kanmah ruang a si timi kha an i cawnpiak dih. Hi a cung bik in a tenau bik tiang maw? Khakha an kalpi pengmi si. I Mirang sinin independent a lak piaktu zong hi kanmah ralkap kan si. Japan sinin luatnak a latu zong hi kanmah ralkap kan si. Kawlram cu Yong Sung tapung a chuak i kha vialte chung zong in a khamhtu kha kanmah ralkap kan si. Chanthar ah khan ATA a ye khin chuak i cu zong ah cun ram a buai dih dingmi in a khamhtu zong kha kanmah ralkap kan si. Atu Min Aung Hlaing nih uknak a vun lak i hi zong ah hin buainak khi ram ai ṭhen cheu a dih dingmi vialte chung zong in a khamhtu hi kanmah ralkap ṭhan kan si. Hi peng kha an i cawnpiak ning kha si peng. I kha an lungput hrimhrim kha mipi nih kan i fian kha a hau. Zei bantuk khi dah an si, mipi caah zeidah an tuah taktakmi um i an lungput le an i cawnpiak ning kha zei bantuk khi dah a si, kan caah, kan miphun caah, kan ram caah zeidah a ṭhahnemmi um timi kha mipi nih kan i lungfian hrimhrim khi a hau timi te kha hramthok bik ah biahmaiṭhi bantuk in vun chim ka duhmi te si tampi ka lawm. Siseh, Pu Ceu Uk Thang kan i lawm taktak si. I kan caan kan vun pe hlan te ah hiti te hin vun chim ka vun duh ve. Tuzaan caan ah Rungtlang au thawng nih kan aumi hi kan rak chim lengmang bantuk in ral kan tei hlan lo, Bawipa nih damnak kan pe sehlaw kan au peng lai timi kha kan tlaihtleng cu si. Hi tuzaan caan tiang zongah damnak a kan pek i kan tling kan tlak lo buin kan i tinhmi cawn ni zan le zarhpi zan paoh hi kan ṭhu kho. Cucu Bawipa nih a kan dirpinak ruangah a pakhatnak si. A pahnihnak ah view kan ti lai maw rak zohnak in tha a kan pemi mipi hna nan um ruang le tha nan pek ruangah hihi Rungtlang au thawng hi kan rak au khawhnak a si. Cu ve bantuk in zan khat au lawng in a ngah lo i zan hnih au lawng in a ngah lo i kan tei hlan lo kha kan au dingmi kan rian a si. Hmailei ah tuzan caan nan rak hmuhmi hna screen chungah kumkhua len upa mi hna zong hi teinak kan hmuh hlan ah nan rak hmu kho lo hna men. Cucu zei ruang ah ti cun changtu kan fa le mino hna kan nau le nan um i changtu nan um si ahcun kanmah zong hi thaw vun i chuah tak hi kan duh ve. Sihmanhseh tuni ah kan kawl kho hna lo, kan in hmu kho hna lo i kan celh zong ah celh lo zong ah kan i hne lai i kan kalpi ko lai. Changtu ding kan nau le kan fale nan um si ahcun zungzal open kan in don hna, kan i chang hna lai. Ti zong kha sawmnak bantuk le lawmhnak chim bantuk in vun chim ka duh. Cucu Rungtlang au thawng nih kan aunak a ruang le Rungtlang au thawng a sullam cu tuan do i Rungtlang au thawng host a simi Pu Za Biak Lian nih a rak chim cang bantuk khan tampi ka chim ti lai lo. Amah belte pakhat te cu zei ruang dah kan au peng rih timi a sullam a ngeimi a reason pakhat a si ve rihmi cu ral kan do peng rih hi ti i mipi le ramchung ramleng theihternak remind peknak bantuk zong kha rak si fawn. Cucaah tuzan zongah kan au mi tampi nih tha na kan pek kan i lawm. Share zong kha rak tuah rih ko u. Cun tuzan ah chawva zong kan herh ṭhiam. Remind pek lawng si lo tuzan in a kut a rak sam dingmi siseh a rak sam ciami minung nan cungah tampi kan i lawm. Nan kuatmi vialte tlamtling tein kan ralkap hna sin a phan ko. Cu lawng si hlah. Biachim lawng in a ngah lo. Minung kan si ve bantukin hlasak aa tel lo a ngah lo tikah hlasa dingin ka hen volunteer bakin a liam cia i a kan telpitu kan fa nu le kan fapa le kha cu nan theih cang hna i tuzan caan hei ka screen chung a rak cuangmi mithar deuh kan ti lai te. David hi mithar hlun deuh si. Mercy hi mithar deuh si ani hi. I sihmanhseh aho paoh kanmah le kan caan te nih a kalpi mi si ko caah khan a thar hlei thar hlei lo kan um lo. Cucaah cun rian kan ṭuan ṭi hna lai. Tuzaan a kan ṭhutpi mi kan fale pahnih nan cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Nan caan nan pekmi Bawipa nih a theih, ram le miphun nih an theih. Cucaah cun nan caan sunglawi hi kan dam ko si ahcun pehzulh tein rak kan telpi u law rak kan dirhkamh ko u ti zong kha lawmhnak bia vun chim le vun sawm chih ka vun in duh mi hna si. Chawva kha kan khong lem lai lo, a lut chom te khan kan rak thanh ko lai i zei paoh si selaw atu caan tiang zongah caan pek lawng si loin chawva in a kan pemi pakhat a rak um. Cucu pakhat cu Pu Tawk Cem nih US dollar 120 siang ngai in ram le miphun le kan ralkap hna ca le rungtlang dirkamhnak ca zongah a rak thawhmi si. A cung ah lawmhnak tampi kan ngei tinak ah view a cuangmi kan zate nih lunglawmhnak zapei bang van dong ta hna usih. Siseh kan i lawm tuk Pu Tawk Cem na rianṭuannak Bawipa nih lam tluanter selaw ram le miphun caah hinak in kutsam khawhnak zong Bawipa nih in pe chin ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Hi kan caan kan vun pe lai i hlasa ding khan kan fapa David kha rak i tim law David hlasak dih khan tuzaan i kan khuallian kha timhtuahnak rak ngei cia law hla sak dih khan sawmnak kan rak in tuah ṭhan te lai. David kha hla sa dingin kan in sawm. Siseh lunglawmhnak lunglawmhnak tampi ka nei. Atu ka sak dingmi hla hi ruah riangmang ah hin timi hla si lai kan zate thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Chungchin mang bawi rung. Cung fino bar hawi sinah na dawtmi phun hna kan hramnak khuasa ruangmang ko cang. Zu le va bang leng val ṭha tampi har bang an vai. Capar thirhri ngeinak thawng hal lungfa mitthli rial bang zu tluang thuk chin fadawtna lungput maw zatong kho lo can si vang hi Khuachua hau hnar bel mu kut lai an ka biak le ton sana nan kom hoi sin tal la rau thla he run i khil Chinram le miphun dawt ruangah kan unau hna. Siangthuan he tlangtlai kei ṭial bang nan hra. Ramrian ah cun sirsen van tlang ti lo e nan ti. Fingrei cah lai hnakin sia ruah tuar bang ramṭek nan tuar. Capar thirhri ngeinak thawng hal lungfa mitthli rial bang zu tluang thuk chin fadawtna lungput maw zatom kho lo can si vang hi khuachua hau hnar mel hu kut lai an ka biak le ton zana nan kom hoi sin tal ah rau thla he run i khir tawn Capar thiam hi ngeinak thawng hal lungfa mitthli rial bang zu tluang thung chin fadawtna lungput maw zatom kho lo can si vang hi Khuachua hau hnar bel hu kut lai an ka biak le ton zana nan kom hoi sin tal ah rau thla he run i khir tawn law. Semnak run in le maw kan nu zing nu thawng Ah, si. Technic Technical issue si men lai. Zei paoh si selaw. Tuzaan a rak kan zohtu mipi nan zate zong nih rak kan theithiam u. Karlak tete zong ah rak um pah len kho men. Kanmah duh si lo. Kanmah nih cun ṭha bik in chim phuan le sakpiak le kan sining kha timhtuahnak kan rak ngei ko. Karlak ah ralhrang nih a rak kan tawnghtham piak rak si men lai. Zei khom a si ah na kan theihthiam lai zong zumhnak kan ngei. I atu cu um, zei paoh si seh a dot nih nak kan khualian nih a rak i putmi bia chim ṭhan dingin Pu Ceu Uk Thang kha kan min in sawm ṭhan. Eh, siseh, ka vun i lawm tuk caan ka vun ting ṭhan i mu. Tunai ah ka vun chim cang ko i zeimawzat kha cu atu ah kan ralkap Kawl ralhrang ka ti hna lai cu te pawl i an lungput an ziaza kan miphun cung i an tuah ser ning kha cu a vun fiang pah dih ko lai. Hopaoh nih theih pengmi kha si ko i tlangau pengmi kha si ko i amah belte tuzaan i vun langhter chap a voi hnihnak ah vun langhter chap ka duhmi cu ni kum zong khan ka chim le cu ka chim lengmang hi e zeilo si code of conduct timi kong kha si. Hi, hi ralhrang nih hin code of conduct hi an rak neih ve ko. Ram pakhat i humhimnak a latu ralkap an rak si ve tikah zulhphung code of conduct kha an neih bak. Cucu an zul maw zul lo ti tu kha a vun um i mah kong he pehtlai in khan an code of conduct kha pakhat hnu pakhat tein ka vun chim hmanh lai maw? Zeiruangah hihi chim ka duh ti si ahcun nihin ni hi ralhrang nih an kan tuahto ning mipi cung i an lungput an ziaza an kan tuahto ning vialte hi an code of conduct he zeidah aa sai zeidah an zulh zeidah an tuah timi kha mipi nih cuai kan thlai khawh kha a hau hrimhrim mi si. A chan cu hi bantuk ralhrang hi zei bantuk khi an si zulhphung hi ṭha tein an i ser ve ko ṭung an serpiak ko ṭung hna nain tein an zul ma zul lo zeitindah an nun zeitindah hi tluk vialte thil an tuah timi kha kan i fian kha a hau bak mi si. Mah ca cun an code of conduct kha pakha an nei mi um. Mah te cu ka vun pakhat hnu pakhat tein ka vun chim hmanh lai maw? Mipi kan lungfian ding kha a biapi mi si caah te. Nikum zong khan ka chim cu ka chim bal cang. E, tlang aunak dang zong an chim pah lengmang ko lai dah ka ti ka zum tampi ka va ngai lem kho lo i kei hi. Tein kan lungfian ding hrim kha a herhmi a si caah tu lio kan dirhmun ah teinak lam kan pah thluahmah lio cang caah khan thazaang a kan petu zong si kho men cun kan lungfahnak a chuahtertu zong kha si kho chih men i lungfahnak nih cun teinak lam ah kan hmuhsak kan hmuhter khawh chinnak ding khi a va si caah khan kha vun langhter ka duhnak te kha si. Zeilo sin an code of conduct ahcun Kawl ca in an ṭialmi si. Pitu Luthu Apo Yu Cin Ya Mi Cin Wa Sepa an ti. Tatmadaw Ta Tai maw ralkap vialte nih mipi cungah zulh dingmi tuah dingmi phung pahra ti kha si. Khan code of conduct bak si. Khatnak ah Pitu Luthu Apo Tessa Songpi Yu Te Ba ti si. Pitu Luthu Apo Tessa Songpi Yu Te Ba ti si cu mu. E, Lai holh in vun leh ahcun mipi cungah tessa ngai u, upat hna u ti kha si. E, direct kan vun chim ahcun atu lio kan ralhrang nih hin mipi cungah tessa an nei maw, an kan upat maw, mipi kha zei ah a kan rel maw, vun tuak colh awk ding khi um. Pakhat hmanh zei ah kan rel lo cu mu, an duh paoh ah kan tuah, an duh paoh ah kan thah. A pahnihnak ah Pitu Lu Thu i a tet u ing si sing au sa ku ka kuai song siau ba ti si. Pitu Lu Thu i a tet u ing au sa ku ka kuai song siau ba ti si cu a pahnihnak code of conduct an neihmi ah Mipi vialte i an neihchiah an chawva an inn an lo vialte kha na runven piak hna ding kha na ṭau na rian si ti bak si. Nihin ni ah kan mipi nih tuak cio ve hmanh u. A kan zohtu zong nih khat cio nih tuak cio hna hmanh usih. Thantlang an kan khangh piak dih. Sakaing ṭai zeitluk in an khangh, kan inn lo an khangh dih, an hrawh dih, kan thil an kan chuh, an kan fir dih cu. Zeitluk in na ngaihchiat awk si mu. A pathumnak ah ka vun pe rih lai. Pitu Luthu i a ci Pitu Luthu i a cu sipuaku a sin u theih tha ba ti si. Pitu Luthu i a cu sipuaku a sin u theih tha ba ti si. Lai holh in kan leh ahcun mipi hi an nun khuasaknak kha a pakhatnak bik in na chiah lai ti si ko. Ramchung mipi vialte kan nunnak, kan himnak ding, kan pawcawmnak ding vialte kha ralkap nih atu Kawl ralhrang nih khin a pakhatnak an chiah ding kha an rian bak a rak si. Nihin ni ah an kan chia maw? Mipi kha an kan tlaih thong ah kan thlak i an duh poah kan hrem i kan thah ko cu mu. Yephet ah kan kuat, rian khang vialte a kan ṭuanter dih. An zeizong vialte an kan tuahter dih. Zeitluk ngaihchia le lungfah awk dah si. A panganak ah Pitu Luthu ah Hlawngpiawng Chin, Mathime Min Piu Chin, Soka Hmu Piu Chin. Seye Taintua Chin, Kuthi Lei Cu Lun Chin, nai Chingcheu Chin do ku Shawng Chin ba ti si. Mipi kha nehsawhnak, zeirel lonak, neknak le kutthlak ti bantuk cun tlerhkhawn ti bantuk kha zeitik hmanh ah na tuah lai lo ti si mipi cungah ralkap nih maw mipi cungah nehsawhnak zeirel lonak kutthlaknak tlerhkhawnnak kha zeitik hmanh ah na tuah lai lo ti si. Nain nihin ni ah kan ram ah an kan tuahto ning kan theih dihmi si. Chim hau ti lo. Zeitluk in dah an kan tlerhkhawn, zeitluk in dah an kan thah, zeitluk in dah an kan sakset. A paruknak ah Pitu Luthu a paw Lenet Aku phin anain cin chin hmah Shawng Cin ba ti si. Pitu Luthu a paw Lenet Aku phin anain cin chin mah Shawng Cin ba ti si. Hriamnam hmangin mipi cungah zeitik hmanh ah nehsawhnak le serhsatnak na tuah lai lo ti si. Kan ralhrang pawl nih nihin ni ah zeitluk in dah hriamnam an hman an kan tlek khawn. I thiam lo, um thiam lo, thu thiam lo, bak in ei thiam lo an kan tuah ko cu mu. Zeitluk in dah lungfah awk si. Kan mipi hrimhrim nih hihi kan theih hrimhrim le kan tuak hrimhrim kha a hau bak mi si. Nihin ni bantuk caan ah hin hi ralhrang hi zei bantuk dirhmun an dir. An i neihmi tlaihtleng cu fek tein an neih ko. Code of conduct policy an neih ko. Kha policy kha tel an zul maw timi kha kan i fian bak a hau. A pasarihnak ah Mimi nai mate sain do a hmu kaisa duin win masuat mi phu tadi piu ba ti si. Mimi nai mate sain do a hmu kaisa mia duin win masut phet phu tadi piu ba ti si. Nangmah ralkap he aa sai lomi kong ah cun zeihmanh kha vai thlak hlah ti si. Zeiruang ti cun ralkap cu miphun a vengtu le ram a vengtu lawng an si cu mu. Nihin ni ah kan ram ah khin van tuak hmanh law NLD chan ah USDP ta tingsing chan in Hluttaw ah 25 ne an i lak cu mu. Hluttaw an va ṭhu cu an rian si bak lo cu. Ralkap cu ram vengtu ding an si cu. Khakha code of conduct an neih bakmi si cu nangmah he aa sai lomi rian a va i thlak hlah ti kha si. Min Aung Hlaing nih hi amah he aa sai lomi a rian lopi kha uknak lak aa timi kan ram a rawk dih ko cu. An rian lopi an ṭuan awk a si hnga lo dingmi kha an i thlak tikah kan ram khan hrawh dih, a rawk dih. A pakuanak ah a pariatnak ah Pitu Luthu ku usa pe ba mimi ma phun ye pu ma yu ba ne ti si. Mipi kha zeitik paoh ah pakhatnak ah na chiah hna lai i nangmah ṭhathnemnak kha nangmah ralkap ṭhathnemnak kha zeitik hmanh naa lak lai lo ti si. Mipi zawn na ruah lai. Mipi zawn na ruah a hau ti kha si ko. Hika le North America ummi nih cun kan theih dih ko hi mu. Palek nih zeitindah rian an ṭuan ning si, ralkap nih zeitindah rian an ṭuan ning si. Mipi nih 911 kan call hna ahcun zeitluk in dah palek an rat i an rat. Mipi kan harsatnak vialte a kan bawmtu ding an si cu mu. Nain kan nih kan ralhrang pawl cu zeidah an dirhmun si. Ralkap an rai dawh kan i thuh cu. Ralkap an rai dawh kan tlik kan lek cu mu. North America cun palek le ralkap nih an kan rat hnawh cu kan hna ngam deuh cu. A chan cu kan ṭihphaihnak kan launak kha a kan humhimtu ding kha an rian a si cu. Sihmanhsehlaw kannih ralkap nih cun khakha nemmam cu si ti loin a lingtalit in khan an kan tuahto dih. A pakuatnak ah Pitu Luthu a tuat babe lo lo babe khain khain Pitu Luthu ka GPU cenet ba se ti si. Mipi nih zeizong vialte an i fial hna tikah an i tuahter hna tikah lunglawm tein nan cohlan lai nan ṭuan bak lai ti si. Tahchunhnak ah natural disaster ti bantuk pawl te hika ram ahcun nan theih dihmi si ko. Tabawa Biandwe National Disaster na ṭuan cun volunteer na kal hmasa bik cu ralkap an si ko cu mu. Kannih kan ram cu si ti hlah. An duh paoh mipi tu kha tlangret an kan thawhter i an duh paoh in an khremh tiah an kahcham tiah an kan cawhter dih cu. Anmah tu kha an ke in an i chawn an duh paoh an ṭhu. Hei ruah khin lung hi a fak duh ngaingai mi khi si. A pakhatnak ah Pitu Lu Thu i Bata Ayuwada Yince Mu Dale Thungsa Myaku Lesa Ba ti si. Mipi i an zumhnak, an biaknak, an nunphung na upat hrimhrim a hau ti si. Na upat piak hna lai ti si. Nihin ni ah kan ram ah khin zoh hmanh u. Kan biaknak zeitluk in dah a zalon. Biakinn hmanh saknak nawl kan nei lo cu pungsan ti ah nga ti ah cheu khi Khrihfabu min in lak a har tuk cu. Kan ca vialte sianginn ah kan cawng kho ti maw? Kan cawng kho lo. Kan nunphung ta zeitluk in dah kan tuah khawh, kan zulh khawh, zeihmanh kan zul kho ti lo. Hi ralhrang nih hin code of conduct bak ah an i neih dihmi min pahra si ma kha. Pitu lu thu a paw cin yu cin ya mi cin wa se pa an te mipi cung an tuah hnga ding mi thil phun kha ti khan code of conduct an i neih mi bak si ko nan pen man an zul lo. An zulh lo pin ah khan a linglit bak in an kan tuah dih. An kan hrawh dih, an kan thah dih. Kan inn lo tiang in an kan khangh dih. Kan minung tiang an kan thah dih. Hi hi zeitluk in dah lungfah awk a si. Kan mipi hrimhrim nih hin thei cio dih hna usih hi. Hi ralhrang hi zei bantuk minung khi dah an si i zei bantuk lungput dah an neih timi kha minung nih phung cu ser len hmanh hna seh a zultu nih an zul lo ahcun zeihmanh santlaimi a um lo. A ca cun pakhat hmanh an zulh lo tikah hi vialte kan ram ah kan ton dihmi le kan can dihmi si ko. Cucaah cun kan mipi hrimhrim hi lungfiang hna usih hi ralhrang hi cu a neih cu chim loin a hram bak in bongh i kan ram in hlonh bak ding khin si. Cucu vun chim ta ka duhmi si. Kan ram an hrawh ning kong vialte zong he vun peh chap ka duh i sau tuk sual lai caah mah vialte cu vun za ta ka si lo mu kan a herh cu kan vun peh ṭhan te lai. Siselaw ka Pu Ze na biachimmi ṭha tuk kan i lawm. A pakhatnak i na chimmi policy an i tlaihtleng an tungtlang na kan chim i a pahnihnak ah code of conduct kan timi a biapi taktakmi khakha policy an kalpi tikah phungphai an kalpi tikah zei bantuk ziaza zei bantuk thinlung put in dah an kalpi timi hi a biapi cem ah ka chiahmi si. I cucu an kalpi ning cu kum 70 chung kha kan tonmi thil si. Cucu vialte tlangpin na vun kan chimh i kan i lawm taktak si. A lung a vun fiang khun ngai thil umtu dan kha i a paithumnak na kan chimh lai dingmi zong kha pumpak in cun ka ngaih ngai ti te vun chim tak ka duhmi si. I vai ah ka hin update pakhat te vun tuah ta ning law zeidang ka chim hlan ah update tuah dingmi ah khan Chin Chin Bethel Church Maryland Khrihfabu nih dollar thong nga nan kan hlutmi tlamtling tein kan hmu ti te kha thawng vun in thanh tak hna ka duh. Kan kut vun bengh piak ta hna usih law. Hi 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 Khrihfabu hi atu i kan chairman Pu Siang Kung amah a umnak si. Hi Khrihfabu hi Khrihfabu ngan zong an si lem lo. I atu ah kum fatin nawn hin a kan bawm lengmang mi an si. A hlan zong ah dollar thong hra rak kan bawmh bel i atu zong he dollar thong nga kan bawmh ṭhan i pastor te le ka han chairman Khrihfa upa vialte le member nan cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha ka han vun chim tak ka duh mi si. Mah kong he pehtlai cun kei tu biahal ding nakin tlawmte vun chim ta ka duhmi cu hi tutan i kan dohthlennak ah hin mipi dohthlennak a si i kum thum chung kar kan hlannak kha tlawmte vun zoh ta ka cun kan theih dingmi cu kan zapi tein kan i thawh dih kha nan theih dihmi si. CNFA hna zong nih a kanmah lawng si kho lo an ti. CDF vialte training an rak pek hna i cuka an hmun ah cun an rak fuh hna i training an rak kai i cuticun atu i mino vialte khi an i thawhkehnak khi tikhin a kalmi si. Kan zapi tein kan i thawh hau an ti caah ramdang ummi vialte hna zong Khrihfabu in kan i thawh i kan zapi tein CBC USA zong aa thawh i peng le tlang vialte hna zong kan i thawh dih ciammam i nihin kan dohthlennak ah hin mipi dohthlennak tiah kan ti a liam cia kum thum chung kan rianṭuannak kha zoh usalaw khi thil tampi zeituk khan in dah kan miphun kha kan cawlcangh timi kha kan zapi kan hmuh dihmi si. Cucu karlak kum thum chung kan cawlcanghnak ah hin a poi ngai tiah ka ruahmi thil pakhat cu kan ralkap CNA le CDF pawl nih ral an tuk cuahmah ko ah hin a poi ngai tiah ka ruahmi cu ramdang ah kanmah le kanmah vai ah pastor hna nih hin tlang vai khi zei kan ti lai Khrihfabu hna maw pastor hna nih hin atu dohthlennak ah hin hmai nan suan ding si lo e hei ti bantuk peng le tlang hna nih hei ti bantuk CDF hna nih ame cun a khan peng le tlang nih zei nan chuahpi lai lo ti bantuk hi kum thum chung han a leng ngaimi bia si. Cucu bia cu nihin ni kan dohthlennak kan mipi hna nih hin kan i sum deuh a haumi bia kei ka ruah lengmang mi ka hmuh ning si. Mipi dohthlennak a si ca pastor zong nih an ṭuan bak hau. Mi zei paoh nih kan ṭuan hau. Peng le tlang vialte zong nih kan ṭuan dih hau. Ram chungah a ummi tarnu te thingphor mi zong nih khin kha ralkap an ra hi tiah phone in text message a kan pek hau. Kan zapi tein hin mipi dohthlennak ahcun kan zapi tak in kan ṭuan dih hau mi si. Hi bantuk chungah Khrihfa upa he nan nih nih nan ti awk si lo e cu na khan e tiah online hrawnghrang i biachim a hmangmi zeimaw kan ummi a tak le a ngai te taktak ah Lai miphun kan tonbia kan sining le kan kalning zoh sun ka biaknak kan pale nih an kan hruaimi thil ah hin zeimawzat hi cu tlamtlinnak a um cu. Cucaah cun a liam cia i CBC USA kan vei tete an rianṭuannak zongah hriam le nam an cawlcanghnak zongah tlamtlin lo kha minung phung si. Asinain auditor te nih ṭha tein thil an tuah dih i an langhter dih ko cang tikah kan nih nih cucu ne kha khan ti kha tu ni ah hin zeimaw nih bia kan chim ṭheumi le kan rel ṭheumi bia nih hin kan miphun ca zeidah kan chuahpi lai ti khi ruat hmanh u law pokpalawng si lai cu a kan chuahpi dingmi hi kan co hngami zeihmanh um bak lai lo. Cucaah cun kan mipi nih a pakhatnak ah cucu kan fian ngai a haumi thil si. Cun a pahnihnak ah ramchung zongah nai hrawng ah tahchunhnak ah ṭihbual an laknak hei ti bantuk cun khi Rihkhuadar an laknak hei ti bantuk hrawnghrang hna zong kha zoh u selaw i kha bantuk tete zong ah ralkap hna nih he ti rian an ṭuan ko thil an kalpi cuahmah ko cun tibual a latu lei zong nih thawng an thanh khat lei zong nih thawng an thanh i nihin kan dohthlennak hin kan kal pah thluahmah ko nain zeimaw caan tete ah khi kanmah le kanmah an nih e khan he ti bantuk tete bia luka hi kan chungah tam ngai te a leng theo tawn i hi bantuk zawn tete hi kan miphun dohthlennak ah hin kan i ralrin dingmi kan mipi hrimhrim zong nih kan ralrin dingmi si. Cucaah cun ka chim duhmi cu zei si kan ti si ahcun nihin dohthlennak cu mipi dohthlennak a si caah pastor zong i thawh hna seh. Khrihfabu zong i thawh hna seh. Peng le tlang vialte zong i thawh dih usih. Kan zapi tein kan i thawh dih hna lai. Hi dohthlennak ding ah hin kan chiatnak, kan tlamtlin lonak, kan i mai milh piak hna lai, kar kan hlang hna lai, dohthlennak phichuak lam kar kan hlang lai. Cucu lo ah pastor kan doh pah hna, Khrihfabu kan doh pah hna, peng le tlang kan doh pah hna, zei phi dah kan ngah lai kan miphun nih? Dohthlennak kan hmuh hnga dingmi phi pakhat hmanh um lo cu. Cucaah cun kan ton hnga ding, kan co hnga dingmi thil khi hei hmu hei ai a vei ah hei ruat u law pukpalawng bak si lai. Cucaah cun kan zapi tein kan ṭuan lai. A liam cia caan zongah CBC USA lei hna zong i thawh ṭhan hna seh. Khrihfabu zong i thawh ṭhan usih. Peng le tlang vialte zong i thawh ṭhan usih. Kanmah le kanmah hi ti kan i tinak zeihmanh a kan chuahpi lai lo ti te kha tuzan zong ah hin kum thum chung kar kan hlannak kan zoh pah lengmang tikah hin zeimaw tete i khakha pawl kan chimmi nih zeidah phi chuahpi hnga ti kha ruat ṭhan lengmang usih law zeidah va chim duh zeidah va sawh duhmi si ti kha kan ruah ṭhan lengmang ahcun a fiang ngaimi dirhmun ah kan dir caah khan kan miphun nih hi bantuk hi kan hrial a haumi si. Ral a tumi hna nih kha bia kan chim cuahmah lio le zei rel lo ngai bia kan chim lo ral a tumi hna nih nunnak an pek ko. Khrihfabu hna nih tangka an rak thawh ko ti te kha ka hin tuzan zong ah a hlei tein ka hin tlawmte kum thum chung kar kan hlannak ding ah hin kan mipi hna zong nih i remh ve a haumi i tharchuah ve a haumi kan thinlung put te kha ka hin tlawmte vun chim tak ka duhmi si. Cucaah cun teinak kan duh si ahcun kan zapi tein kan chuak dih lai, kan zapi tein kan i thawh dih lai. Pastor thawh hna seh, Khrihfa zong thawh hna seh, nang le kei zong i thawh usih. Hi kan pufung zong nih kan chim cang, tlangau zong herh le hun kan chang pah u, hlasak zong kan i chang pah hna lai. Kan zapi tein kan miphun an kan i thawh dih cikcek lai ti te khan tuzan zong hi vai ah tlawmte caan karlak te ah vun tenh tak ka vun duhmi si. Cucun vai biahalnak le zeidang lei tu kha cu ka vun i peh ṭhan te lai i khan pufung update le mah te biachimnak caan te ka vun hmuh ca khan tampi ka lawm. Siseh, Pu Thawng, bia ṭha na vun kan chap piak in a lawm taktak. Pu Ze zong na thinlung dihlak in na vun chimmi cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Keimah pumpak zong ka lawm. Hi tuzan caan ah mipi hna nih Amah a chimtu lila zong nih ka rak chim bal cang a ti i tuzan caan ah chim a herh ti maw ti zong hi question hal a duhmi zong nan rak um kho men. Chim lengmang bu hmenh hin aa piang lomi cun chim lengmang bu hmenh hin a thei ko na tein hnulei a chit i ralhrang lei ah a lu a mer i kal cuahmahmi le kal aa tim rihmi le kal ding ah thazaang a lami hi kan tam tuk rih. I nan theih cia, nan hmuh cia mi bantuk si ko hmanh selaw ka vun chap ve lai i Chin Star te hna pawl an tuahmi he pehtlai khan a hnu lei pin lei i a tuahtu kong he pehtlai in nan rak theih dih cang. Kha bantuk tete pawl kha an tuahmi kong ah i hnahchuahnak ding pakhat hmanh lo. Tuah caan a si cun tuah ding si ko. Tuah lo caan pi ah an tuah leng ah ralhrang nih bawmhchommi tuahmi te hna pawl thil kha kan zoh a si ahcun tuzaan i kan chim lengmang mi ralhrang nih an zulh phung an zulh lomi kong pehtlai aa pehtlai lomi a lo na tein kha chungah khan tuzaan i aa pakhat in pahra tiang kan chimmi ah khan tampi aa pehtlai dingmi um. Cucaah cun chim ciami ti si loin chim tharmi bantukin cohlang ṭhan hna usih law kan ralhrang hna lungput hi za a za kan theih chin nakhnga ca zongah ṭhahnem santlai ah cang hram seh ti zong kha kan rak duhmi si. Ti seh kan bia vun tawi ko seh. Kan singer pawl an boring pa cang e. An thi dai sual lai, an thi daih hlan te ah Mercy kha kan vun sawm ṭhan lai i vui hnihnak hla sa ding kan vun in sawm ṭhan i makha hla sak a dih bak khan Sia Peng Sia Tin Za Peng nih rak i tenh colh selaw amah nih a lungchung in chim a duhmi zong um lai. Cun amai a chim duhmi a chim dih khan kan khuallian kha sawm colh ding khan sia peng nih khan hlasak dih khan caan na kan lak tak lai kha tuten kan vun chan cia. Hlasa ding in vun in sawm hmasa. Mercy. Hello. Ka lawm. Atu ka sa dingmi hi zarhpi zan si ko caah khan Khrihfa hlabu 41nak zeitluk in dah a lianngan ko timi hla kha ka sa lai i rak kan rak kan sa bawm u tiin ka in sawm kan duh hna. Bawipa Pathian Ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung va te aw dawh ka theih hna. Tlang sang cungin khua le ram ka vung cuan i tiva te le thlizil thawng ka theih hna. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha chuah hin loin keimah ca thi awkah a rung thlah cang. Vailam cungah ka na lianngan ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah hla te cu a ṭha bak. Na aw zong ṭha, a hla biafang zong ṭha. Methi Reverend A Hlawn Ṭial zong na vun ka ngaihter deh. Sunday school kan kai lio ah mah hla te har kan hrilhfiah tawn ne. Zeitluk in dah hlaphuahtu pa nih Pathian nih a sermi hna thil lianngan khuahar a hmuh tikah a rak phuahmi te si timi kha rak kan chim i te. Thawngṭha chim si lo ca ma kha cu kan peh ti lai lo he kan i lawm ti nak ca ka vun chim e. Kei hi tuzaan hi biachim ding na vun kan pek i hlasa zong pahnih nih na vun kan telpi. A hlei in ka zawn hin Pu Ze zong kha chim ding mi timhtuah nak ṭha tein na rak i timh i na vun kan telpi kan i lawm tuk. Caan pek timi hi a fawi bak lo. A hlei in ramdang ah thaizing ah rianṭuan dingmi lawng te kan si ko bu le kan ṭuan pah ram ca kan ti kan chungkhar ca kan ti pengtlang ca kan ti chungkhat cingla rualchan ca kan ti fawi lo. A fawi lo ko bu ah nan caan nan pekmi hi minung pakhat nih dawtnak ngan bik ngeih khawhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih cun a nunnak a pek si ti si. A nunnak pe bak mi cu kan ram eh kan ram himnak caah kan ram dothlennak caah uktu ṭhalo dohnak caah nunnak thapmi hna khan si a changtu i hawikom caah thil ngan bik an pek khawhmi cu an caan hi si ti si. A caan cun kan caan kan pekmi nan caan kan pekmi hi kan ram caah kan nunnak le kan caan kan pek hi si. Caan timi nunnak hi si cu mu. Kha si. Tuzaan ka chim dingmi cu a kulhkalhmi tete khi fianter ka duh. Pastor zong nih caan ṭialmi tete kha ka rel cun tuzaan nih bia an chimmi te zong kha ka hin zoh khawh dih si cang ei te. Maram zong kha tuzaan khan au minung tam ngai nin zoh hna ṭha ngai. Ka dang te zong khan au kan mah tu cu zarh ning a zan zarhpi zan punghman te kan rak au. E mah nih khua ka ruahter ngaimi cu UN holhlet kan rak ṭuan lio ah khin Marang nu nih Yakhain Kala pawl khi timi hna cu Laimi hi cawn hna u. Nannih cu thil ṭha nan theih tikah pei nan hawile nan theih sual lai ti nan phan cu. Laimi tham cu thil ṭha pakhat an theih le cang ka pei kan hawile nih an thei sual lo ti an phang tuk an hawile khan chim colh hna cu. Mah ca cun za o minung 50 kan ton hna lai cun nih cu 500 hrawng ra ko lai 500 kan ton hna thong bak an ra ko lai ni chim dih san la network bantuk an si. Mah hna bantuk he nanmah le nanmah nan zawn i ruat u rak ti hna. Israel miphun zong khi phun 12 an si. Phun 12 an si, an i rem mat cun an i rem dih ve lo. Zeicah cun pa khat nu dang fa an si. Sinain ral kan tu lan ti cun an i rem dih, an i rual dih. Naite zong ah ral kan tu lan ti ting bak an tlung mu, ting thum. Ramdang phan ciam zong kir dih, an rian zong kaltak dih. Laimi chungah zeiruang dah hriamnai hriamnam tlai ciocio, sport ṭha ciocio kan lung aa khah lo, nan lung aa khah lo, nan i rem lo timi hi biahalnak tam ngai. Cucu caan ṭialmi tete zong kha nan hmuh lai. Cun mi hmurka, nan hawikom hmurka zong nan theihmi um lai. Facebook ah naite khan a ṭialtu aho si ka thei ti lo, a vun ṭialmi te khua ka ruahter ngaimi cu Pastor, Bible siangkaimi hmanh pei an i rem lo in i doh cu zeidah hriamnam tlai cu an i doh ko la tam mah nawl si ko hin cu ti. Pastor khe uh, liberal siang na kai men om cun Pentecostal a kai men om fundamental a kai men om kai na kha lo cio lo tikah theology pom ning zumh ning kal ning Pathian thangthat ning zong kha a dang taktak ko mah pa chimmi kha man ko. Sihmanhsehlaw pastor nih a ṭuanmi a rian cu Pathian rian le Khrihfabu rian kha a va si ko ee. Cun cun nih cun zeidah langhter cun an ṭuanmi Khrihfabu rian maw silole Pathian rian Pathian rian maw Khrihfabu rian mah pahnih khan pakhat khan ṭuan dih ko. Pathian rian an ṭuan dih tinak zong kha si lo Khrihfabu rian an ṭuan dih tinak zong kha si lo a pahnih kemmi zong an um ee pakhat lawng ṭuanmi zong an um. Cu ve bantuk cun atu kan dothlennak ah hin a fiangmi cu atu ah kum hnih thum kum van kal le a fiang bak cu. Hriamnam tlai cio kan si i zeidah kan doh cun kan dohmi cu a khat bak cu. Kan dohmi cu Kawl ralhrang kha si ko. Kawl ralhrang cim hi cawl kho lo an tuah. Kan ram thlen pingya ye sipuai ye bata ye luhmu ye a dihlak thlen kha si. Pu Zen nih tampi chim cang ka nolh ti le lo. Keimi ka ngakchiat ten lo a pe mi a tel ka tel ve cu ta nga ka si bang lo a ka pe cang cu. Kan duh na lo lo in khe atu panchan sak e mi ta zung pong ka cham na kan man kan cho cho kum tling lo bak kum hlei thum kum hlei li kum hlei nga ka si kan cho cang mi khe thing zong khe an kan buntar dih mi si khen cho buk chak far no an kan sa tar atu pastor van cham zong kem mu Mah ti khan rak kan tuahmi kan si. Mah hna kan doh lo zong kan doh hna lai. Mah bantuk uktu kha ahohmanh nih duh an si lo. Ye khin lio Rangoon Trader Hotel hmai bak khan ni kap ti su siang ceng ka na ti su. Thi hi tiva bantuk bak luang ti su. Atu ah khin doh hna hlah usalaw atu bantuk khan doh hna hlah usalaw zeidah a cang lai? Nan theih dih chim len hau ti lo. Nu an tlaihhrem hna lai. Catang ngei lo tete khi ralkap lobo rual khi ralkap an tla lai. ABCD hmanh rel thiam lomi amah min hmanh aa ṭial thiam lomi pawl khi mi ar an fiar lai, mi saṭil nih thah lai. Atu a Thlantlang duah bantuk khin le Karen ram an duah bantuk khin khokhat hnu khat an duah lai. Mah hna pawl cu kan doh cu. Pumpak alnak zong phoih si alnak zong ko sa kan doh mi kha kha biapi mi si. Kan doh ṭi hna lai. Aho paoh nih kan doh lai. Laimi hriamtlai phu 18 kan um ti si. Kan hlei phu 18 ning ten Kawl ralhrang kan doh ṭi hna. Anmah le an si khawh tawng in doh hna kan doh cio hna. Cun atu ah khin Kawlram mipung te khin van zoh ulaw ral a dohmi lawng te kan si. Naypyidaw hrawng, Rangoon hrawng zong khi PDF duhtawng cawl kho lo dak si. Kanmah bantuk in nesat le tlikzamnak Thailand ah maw India ah maw tlikzamnak kan ngeih Shan te hna Kachin te hna an ngeih bantuk ngei ve hna sehlaw Rangoon, Mandalay le Naypyidaw zong duhtawk an ṭhuat ko lai timi kha hika zawn hin chim ka vun duh e. Cun mah ral kan doh tikah hin a caan sau deuh lai. Ral dotu zong cu an lungdong pah ve lai. Cun mipi zong kha tangka thawh lawng te si lai caah a lungdong pahmi zong kan um te lai. Ah, ka thawh cang. Ka lung khan si lo. Ka ruah ning bantuk si lo. Lungdonghnak tete kha ra te lai. Sihmanhsehlaw a hlei in Laimi a timi paoh nih ramdang phanmi paoh nih kan lungdong bak hlah seh. Kan lung tu ṭhawng seh, kan tei hlan lo ṭhawng bak seh. Kan si khawh tawk thawh khawh le pekchanh khawh i zuam hna usih. Khuazei theng na thawh ka ti lo ni ni ta caan ah na duhnak paoh a thawh. Sinain hika zawn hin chim ka duhmi cu Hakha in tungderh ṭung ve mi Hakha peng a si ve ṭungmi cu Hakha CDF ralkap kan ngeih. Thawh bak aw kan ralkap caah kan miphun caah kanmah le kan nak cio kan ṭhawn cio bak hau kanmah le kan nak cio kan doh cio hau. Hmunkhat te ah doh ding si, ṭanṭi si, nan chim kan chim thei tuk. Joint operation, joints of operation. Hmunkhat te ah doh ṭi caan zong cu a ra hrim te lai atu ah tong ngi nong nin doh i zo lo. 140 leng ting. Laitlang zong cu bantuk cu a si la lo tiah ahohmanh nih ti kho lo a si khomi thil lawng te kha si. Zeicah chim cang kha kan dohmi ah khat. Kan dohmi ah khat kan doh hnawh chan zong ah khat e nai rual uk nih Reverend Rual Uk kan ti lama evangelist Rual Uk kan ti lai dah ma ṭial mi den ha kha su ngakchia bia ko si su ngalai upa pi mu de ṭial mi hi Kawl nih kan uk a ṭha ko hei ti cu mu Kawl nih kan uk a ṭha ko cu lo cun kanmah le kanmah kan i that dih sual lai hei ti cu a kha bantuk malai upa pi batai lai i a pe mi cu na ngai zong an i ceih an theih lo ahcun an i ceih tuk lo ah ṭha rua ka ti mi nih cun Khi bantuk minung kan doh hna lo ah tu ah zong Kawlram in mission zong ṭuan khawh si ti lo cu. Mission zong thlauh khawh si lo biakinn i mission budget ngeihmi vialte Kawlram ang ṭuan len ti ṭuan khawh si ti lo. Cun nak i a poi deuh rih mi cu zei dah si ti ahcun ral kan doh ti ṭung i mah pumpak ca i a kawlmi hna aho aho kan ti hna lo mu nan um cu rak ngaimi chung in nan um kha cu ralring bak aw Macun mi cheukhat cu nan min cazin zong kan ngeih bak. Ka hawipa nih a ka timi cu hlan ah khuazei tangka ti cu ka chim lai lo. Laitlang ah tangka tampi rak tlau Indian zampi mah tangka kha. Eh, ka hawipa le mah tangka fiar pa kha ni tong. Ni tong eh ka hawipa kha timi cu ka nau tangka hi zeihmanh rak si lo. Zoh hmanh tangka mah za hi ka chuahpi i a lohnak hmanh ka thei ti lo. Lakka bak rak si ti ko cu. Kawl nih a laka i a ra laka a laka be an timi khi si ko. A laka hmuh mi cu laka bak ah tlau ṭhan. Cun Laimi nih phungthluk an ngeih ve mi cu phaisa cu a hang kha ti cu. Atu tangka kan thawhmi hi kan ngeih tuk ruang kan thawhmi pakhat hmanh um lo. Hawikom bawmh ding kan ngei hna, chungkhat bawmh ding kan ngei hna, mahar tete bawmh ding kan ngei hna. Mah vialte bak khat ko kan mit kan i chinh i ram le miphun ca tangka kan thawh cu tu hi. Mah bak kha i lak riangmang i mah pumpak zalonnak, mah pumpak miaknak te hna a hmangmi bak kha cu chikkhat caan khat te khua ruatmi ruahnak varal pat lomi pa ruahnak zong keng lomi khin sum khe a min nin ral ka doh timi i tlaih ṭawlhai ye tama ka si ti sinaten mah tangka ka mah tangka khe na ka sin ah luh lai hriamnam he na ka zuar lai ka sin ah luh lai hi bantuk ana ka ngeih lio hin zei thil dah ka tuah lai ka ca miak lai ti a ruahnak mah pumpak cang ai bantuk ar bantuk amah le hui mi hna pawl kha tampi cun sero cu laimi chungah pakhat pahnih dong an si mah hna bak kha cu mah tangka na ei man na din man kha na zun ṭhan dih lai Kanmah nih kan in lehrulh lo zongah na hawile nih nin lehrulh zongah nangmah nih na zun ṭhan lai. Kha Judah Iskariot kha zoh Bawi Jesuh nih a seihchiah tuk mu a zultu lakah tangka kenter mi hna cu zumhmi lawng kenter an si. Bawi Jesuh zuarnak ah hman zeidah tuah amah le mah hrin ah thlai kek dihlak tla zei ruangah a lungre thei. Cucaah cun mipi tangka a si ti thei ko na tein mah zalonnak men, mah luatnak men, mah rumnak men, mah pakhimnak men a ruatmi minung nan zun ṭhan bak lai. Cun atu ka chimmi hi nan rak theih i na lung na let i na ngaihchih a si hrim a chimmi hman bak mi si. Ti cun pasal cu ngaihchih ning si palh cu phung si. Mirang nih mistake is human being in te repeating is sin in te minung cu palh cu phung bak si minung cu pei kan si fom cun te sinaten nolh ṭhan lengmang kha sual si ti su. Cucaah cun kha bantuk minung kha ni ngaichih bak te kia rawh kia rawh law nan lung i thleng aw. Cun kha bantuk timhtuahnak lungput a ngeimi nam cun nan tuah hlan ah tuah hlah hika zawn hin ka rak chimh hna. Cucaah cun ral kan doh lio ah dothlennak kan tuah lio ah mipi harnak a pemi hna kan doh lio ah ngaihchiah chawva in a pemi hna zong thazaang rak chawh law pumpak miaknak a kawlmi hna zong kha nan zia rak ṭhulh law pumpak miaknak ke kawl le ralkap i telnak raldohnak le telnak sa khan cun a phuah zong a phuah ṭha ko i tel lo zong kha ṭha ko. Cucaah cun ral kan tuk lio bak ah lungthiang tein tu hna usih. Pathian i bochan hna usih. Pathian ṭihzah hna usih. Pathian kan i bochan lai, kan nunnak kan pek lai, kan ngaihchiah kan chawva, thazaang kan chuah lai, kan ralmi kan dohmi ral he 2024 kan tei bak lai ka ti ko cu. Kan tei bak lai ti ruahnak ngei ko cu. Cucaah cun lungnget kan hau, ralṭhat kan hau, Pathian bochan kan hau. Kan zapi te ṭangṭi ko hna usih timi kha tawi tein chim ka duh i tu cu hika hin tuzan kan speaker Pu Ze nih vun pehnak caan si rih lai tampi ka lawm. Seh lam um tuk phan biachimnak caan ka vun ngah ṭhan i te. Kan hlasa Marcy he Salai David he nan aw ṭha tuk nan hlasakmi zong vun ṭha tuk i Marcy nih Khrihfa hlabu vun saknak kha cu ka lung a leng pah ve. Zeitin khin dik ka thinlung te khi a vun um pah ve. Bantuk lunglen hi ka thei sasai bal ve lem lo nain tein khi bantuk tete ka thinlung a vun luh khin cun phundang te khin ka um ngai ve. Tampi lawmh um taktak nan aw le nan zai Pathian nih thluachuah pek hna sehlaw kan miphun le kan ram ca zong ah hman piak khawh peng kan zuam hram ko mu ti zong kha vun in sawm hna ka vun duh ve. Kan i lawm tuk maw? Henry zong nih khan vun chim pah thluahmah he vun peh ding in cun a tam pah thluahmah nan ten atu ah vun nolh chap te ka vun duhmi cu atu ah khan kan ralhrang pawl le an code of conduct an ziaza an tuanbia tlawmpal te kan theih khawh tawk cu kan vun chim i atu ah a biapi ngai bikmi vun nolh ṭhan ka duhmi cu kan ram an hrawh dihmi hi si. I nan theih dihmi kha si cio ko ho paoh zong nih theih dihmi le chim lengmang mi kha si ko hmanhsehlaw nolh ṭhan lengmang kha a hauhnak kha a ruang a um. Cucu kan i repeat lengmang lo ah khan cun kan daithlang sual lai ti kha ka vun phang ngaimi zong si. I atu i kan dirhmun ah hin teinak kan hmuh cuahmah liopi si, kan lung a thawh cuahmah liopi si, kan lung a ṭhawn cuahmah liopi a si tikah kan daithlan sual ding le kan daithlan sual ding kha ka vun phan ngai caah khan vun nolh ṭhan ka duhmi cu hi ralhrang pawl nih hin zeitluk in dah kan ram an hrawh timi kha vun langhter chap zong kha ka vun duh ngaimi si. Tuah independent kan lak kha 1948 a si kaw Mirang sinin. Kha khan Southeast Asia ah khan Kawlram kha ram ṭha bik bak si ti si cu mu. I Taluk education lei ah a ṭha bik bak ti si Southeast Asia ah Sitawng Asia ah Taluk le India tiang dan rak kai cu mu Rangoon University ah khan. Medical lei ah health system zong ah a ṭha bik bak si Rangoon kha. Cu pinah zeidang dang tete infrastructure ti bantuk pawl zong ah tu tamada yoh si yung te na kha Southeast Asia ṭha bik bak rak si ti si cu mu. Aung San a sa kuin khi zong khi a ṭha bik bak rak si ti ti si ko cu. Mah lio ah Southeast Asia ah khin Mingladung Thailand te hna khin international airport a um lo. Rangoon lawng ah rak um cu mu. Thailand nih Western ram kal an duh ah transit khi Rangoon an lak cu mu. Rangoon transit in an kal i Nihin ni ahcun Rangoon hi khuazei hmanh kan kal kho ti lo. Thailand ah transit kan lak ṭhan cang cu kan mah tu nih mu. Cu lio chan ahcun Singapore te nak khi 1964 ma si kha Singapore khi Malaysia sin luat an lak khi mu. Khi si ngatlai khua te lawng kha rak si ko cu te. I cu ahcun kan nih kan ram ahcun international airport te hna kan rak nei dih cang cu. Atu ah Singapore ah vun i tahchunh hmanh usih law zeitluk in dah kan dirhmun khi a phak mu. Hi vialte khi vun ruah ahcun zeitluk lungfah lo awk dah a ṭhat lo. Khi tluk i a rak ṭhangcho komi Southeast Asia ah a rak ṭhangcho komi kan ram kha kum 70 leng ralkap nih a kan uk i vawleicung ram sifak bik ah a kan chuah bak cu. Hi minung sinak in tuak ahcun thluak a nei ve mi lungthin a nei ve mi nih tuak ahcun lungfah lo dawh a ṭhat bak lo cu. Nihin ni ah kan ram i education system ah kan tanghra awnnak kha khuazei ram nih dah lek khan khuazei ram hmanh an cohlang lo cu mu. Atu ah Rangoon hmanh ah khin dawkaw duh ning in kan i thlop khawh lo cu. Kanmah Laitlang te hna level cu um rih seh. Thailand ah dawkaw ngandam duh ruangah Thailand te hna dawkaw phaisa tumtom dih in kan va kal cu mu. Laitlang le bang nih cun Mandalay le Rangoon ah kan va fuh rih cu. Kan hei sifah tuk bu khin dawkaw do cawi bu le kan neihchiah vialte dih cikcek in dawkaw kan kal cu. Ya kan khua kan ram te ah tuah khawh si ve ko lo maw? Kan khua kan ram te ah kha bantuk system kha nei kho ve usih law a thi ding tluk zong in khin kan miphun khi kan thi lai lo. Kan nun khua zong sau deuh lai. Ca zong kan thiam deuh lai. Cu vialte cu an kan hrawh khalh dih. An mah nih an si lonak ah an i thlak i an kan tuahto ning kha a fak tuk. Vun ruah ṭhan ah khin minung fa nih lungfah lo awk hi ṭha bak lo. I tuzan i a kan ngaimi zong nih hin ruat cikcek hna usih ti ka duhmi cu mah zawn hi si. Hi tluk i kan ram an hrawh cangmi, kan ram an kan tuahto dihmi, lungfah zong theih lo, zeihmanh zong tuak lo, ralkap lei hna kan va tlen rih sual ah khin cun a dih ko. Hi cu atu ah luatnak kan lak kha 1948 si 62 tiang democracy party democracy system in kan va i uk. Ne Win nih 62 in ana lak 74 tiang kha Ing Song Sui ah le caretaker in le revolutionary council in a kan uk. Mah hnu ah 74 in 88 tiang kha Burma Socialist Program Party in a kan uk. A minung ca khat peng ko cu mu ralkap uniform kha a va thleng. 88 ah kan ram kha buai ṭhan i Tan Shwe te nih uknak an lak. Sihmanhsehlaw Tan Shwe te bihai ah khan Ne Win thatho a si ko cu. Khi vialte chungah kan ram an hrawh dih ning kha kan ram i thil chuakmi vialte vawleicung hmanh ah dawkaw kan ram i facang te kha a ṭha bik rak si cu mu export ah. Cucu nizan nai ah khan tuak hmanh u law Kawlram facang kha international ah export an tuah i dawk ah quality control a pass ti lo cu. Ramdang nih an cohlang ti lo cu mu. Vawleicung i facang ṭha bik i rak ruahmi kha dawkaw atu Ayawati time vialte khi letama vialte an um dihnak Kawlram chung i a hrampi si ti an rak ruahmi vialte kha atu ahcun zeihmanh si ti lo dothlennak ram ah ai cang dih. Khi vialte kha atu i kan ralkap kan ti lai maw ralhrang pawl nih kan ram kum 70 chung i a kan uk ah a kan hrawh dihmi kan nawnnok dihmi a kan kan nung nain kan thah dihmi ka ti lai cu mah bu ah pakhat kan phan. Cucaah cun hi hi cu hi ralhrang hi cu a hram bak in bongh i an cihmih bak an hau ko. Cu ti lo a si ahcun kan ram ah zeitik hmanh ah ṭhanchonak a um kho kho lai lo. Hi hna pawl ruahnak le hi hna pawl uknak tangah kan um peng kan cun. Hihi kan mino hna zong nih an fiang tuk lai ti ka zumh. An fian tuk ca zong a dothlennak hi biatak tein an nunnak an zeizong vialte an pek i an kan dohpiakmi zong hi hi a si lai ti khi zakhat zakhat ka zumh bakmi si mu. Mipi zong nih kan lungthawng ko selaw kan thazaang chuah chin ko hna usih. Kan chawva zong chuah chin ko hna usih. Kan tei hrim lai timi kha zakhat ah zakhat zumhnak bak ka ngei. Cun kan teinak ding kong zong he pehtlai in khan caan um si cun ka vun peh chap te lai mah vialte cu vun si ta selaw maw ka lawm. Siseh, Pu kan i lawm. I caan kha ui ding a si lem lo i nangmah kha khuallian na si ko caah nangmah kha kan in pekmi si ko caah khan a herh si cun vun kan hal law peh ko kan in na peh ti lai te zei paoh si law caan khan na vun kan chanh ṭhan ta khan kan vun lak chung ko lai i tlawmpal te 5 minute hrawng ma vun i hrim ta ṭhan law ati khan kan rak peh ṭhan te lai i mah na chim dih nu tu khan question answer zong um kho mi si tuzan ah siseh update kan vun tuahnak ding caah zaangfah tein Davis kha fuk khatin vun kan sak piak ṭhan law kan duh ko hnga i kan farnu kan fanu Marcy kha atu caan tiang theng te lawng hi amah i a caan a vun ngaih khawhmi si caah khan a rak kan zohtu hna nih ziah ruah lo piin a kan chuahtak zei rel lo hna a si sual lai maw ti hna pawl i rak ruat hlam hlah u law volunteer rian bak a si caah anmah nih hi tiang hi kan i pe lai an ti ko mi ahohmanh i tlaih khawh si lo. Nazi pakhat caan pek zong hi a fawi bak lo mi si. Nazi cheu pek zong a fawi lo i mah vial caan a kan pek piak mi kha si. Mipi zong nih khan zei rel lo ah si loin amah nih aa pek khawhmi a caan te thaizing zingka tein a tho ṭhan ding si caah khan a vun kan chuahtaknak si. Cun David zong nih khan thachia lo tein pasal ṭha te ral hmanh rak domi atu ah na dam lonak a ruang ruangah naa din i din sawsawh si loin ram le miphun ca na awza in na vun pek ṭhan caah khan hla sa ṭhan ding in kan vun sawm i hla sak dih khan update le rak kal ṭhan te lai kha David nangmah caan. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Kalan hi chia pah le hla ka sak lai lio hnak lai a tlak sual ahcun rak ka ruat thiam te law ti kha zaangfah kan nawl cia hna. Tu ka sak dingmi hla hi sertharmi si ka herh timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Maw Bawipa, kan nun nih na min sung hi a chiatter tawn. Midang caah thluachuah petu nun cu mun cim loin Ngaihchiat lo donghnak ngei zawnfahnak petu men ka si. Na laksawng cu ka cungah in kan nun nih a phur kho hrim lo. Serthar mi si ka herh Bawipa, thawngṭha bia mei ceutertu ah rian sung na ka pek i ka mi ceunak hi na ṭhawnnak in ka tei piak law ka chungah thlarau ṭhawnnak in ka thuam law kan eiter ṭhan ko. Vawlei sunparnak le minthannak lawng hi ka duh i ka fimnak le ka thiamnak hi Bawipa ka kawl ṭheo. bia he ai ralchan i kan nun ah zeitu um lo mi caah kan nung kho bal lo. Serter si ka herh Bawipa, thawngṭha bia mei ceutertu ah rian sung na ka pek i ka minung ceunak hi na ṭhawnnak in ka tei piak law ka chungah thlarau ṭhawnnak in ka thuam law ka deihter ṭhan ko. Aw Bawipa, na hmai ah sual thilrit he ka run ṭuan i ka lungthin sual rianṭuannak hi nang nih ka teipiak law ka derthawm bik lio ah ṭhawnnak lam ding run ka pe law ka caah ka dornak lungpi ka thazaang ṭhawnnak rung si ko. Serthar si ka herh Bawipa, thawngṭha bia mei ceutertu ah rian sung na ka pek i ka minung ceunak in na ṭhawnnak in ka tei piak law ka chungah thlarau ṭhawnnak in ka thuam law ka neiter ṭhan ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Amen. Lawm, lawm. Siseh, siseh, David kan i lawm taktak. Um har do lai van ti hna, van tui do mi na na van kan sak piak he kan i lawm taktak si. I tuzan caan ah kan thawk kai na tu tiang chuak lo tein a kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm taktak. Kut a samhmi zong nan rak um i tu cu update lei ah kan vun kal ko lai i tuzan hi Pu Thawng he a vun ka hoih deuh rua ka ti. E amah nih a caan kha a rak lak ve ṭhiam ko lai i kan caan hi aho deuh nih tam deuh lak kan duh ti si loin pakhat le pakhat kha kan i kanmah tein personal khan ca kan i kua hna kan i hoihmi si. Caan caan ah kan catial hna no cia deuh le a vun tlamtlin lo caan ah aa cuhmi hna khi kan lo tawn i caan cu kan i cuh hrimhrim lo timi te kha vun chim chap ṭhan ka vun duhmi si. Um, update kha sorry. Ka hin Pu Tawk Cem nih rak thawhmi 120 kha update kan rak tuah cang. Lawmhnak bia zong kan rak chim cang i cun a pahnihnak ah thazaang rak chuah ṭhanmi Sui Kingdom Sushi ti si i hi a thawhnak kong he pehtlai zong in kan rak chim chih ko lai i Amah hi tuzan ah a rak kan ṭhutpimi ka hin kan host Henry timi kha a rak si i Esther pa. Amah hi Sui Kingdom Sushi owner a si. Atu lio ah Chicago ah khua sa liomi si. A cungah lawmhnak tampi kan ngei. I a caan lawng si loin a chawva bakin a rak chuahpimi si. Amah balte tuzan hi zanga hi um, EC member zong ah aa telmi si caah EC member nih cun 1500 rak thawh ding si i a liamcia caan zeimawzat ah khan 1000 rak thawh cang i 1500 tlinnak ding caah 500 kha a rak thawhmi a si. Tuzan ah Rungtlang au thawng a kut a samhmi siseh, North America EC ca a thawhmi kan thawhnak hmunhma aa khat, kan dohmi aa khat. Cucaah cu a cung lawmhnak tampi kan ngei. Sui Sui Kingdom Sushi zong an family an business zong Bawipa nih thluachuah seh. Hi nakin ram le miphun caah a pe kho ding dirhmun ah Bawipa nih umpi in thluachuah ko hna seh ti zong kha vun chap chih kan duh. Cun a pahnihnak ah khan a kut a rak samh ṭhanmi kan nau kan fa Zathang nih zakhat a rak hlut, a rak pek chan i cu vial cu update kan vun tuah khawhmi siseh law kut samhmi an chawva an rak pekmi kan lawmhpinak hna ah tuzaan a ṭhumi hna nih lawmhnak zapei beng buin von dong ṭhan hna usih. An i lawm taktak khi si. I tuzaan ah pakhat te vun tenh ṭhan ka vun duh ve i ka hin chawva nan pe lo sihmanhsehlaw nan caan nan rak pek i tu tiang dong lo tein a kan ṭhutpi mi mipi nan cung kan i lawm. Lai in share a kan pek piaktu nan cung ah zat te kan i lawm. Kan chim zungzal mi cu lai in share kan tuahter mi hna hi Rungtlang au thawng ah hin chawva a lut lai tiah a ruatmi nan rak um rih kho men. Chawva kong ah lai in share kan in tuahter mi hna si lo. Tuzaan caan ah a ruang ruang ah a rak kan zoh kho lomi cun zoh a kan duh ko nain zohnak a luhnak a thei lomi zong kan rak um kho men. Cucaah cun hi lai in share kan tuahmi nih hin kanmah le kan friend kan hawikom hna sin a va phak tikah tuzaan caan i ram le miphun ca kan aunak aw hi mi tam deuh nih thei hna seh, mi tam deuh sinah phan seh ti kan duh ruangah khan lai in share kan rak tuah ter lengmang mi kha rak si. Chawva lei in pakhat hmanh hmuhmi a um lo. Cucaah cun live in share kha rak kan tuah piak rih ko timi te zong kha karlak te ah kan vun tenh. A zei khom si ah tuzaan caan a rak kan zohmi hna nan kut cungah nan rak i summi chawva a um lai tiah keimah nih cun ka zumh. Vau ruang ah maw sanh ding an rak i kenmi maw si, Chinland Club ah sanh ding an rak kenmi maw si, Rungtlang au thawng an sanh dingmi pakhat hmanh buainak um lo. Sau tuk i sum hlah. Na lungthin naa khiahnak te khan vun sat cang ko. Aa khat ko a kalnak. I a phak hnu tu zong ah khan ka hin kanmah sia Henry sia peng nih rak chim bantuk khan mi cu perfect timi cu kan um kho lo caah chawva a vaivuanmi tete cu a um hrimhrim khakha cu a piangmi si. Kanmah hi CDF Hakha zong ah hin zeimawzat caan lio ah a rak um na tein upa hna nih rannak in tlangtlaknak sersiamnak an vun tuah atu ah hin a thianghlim khawh chung in a kal cuahmah si. Pakhat le pakhat i zum ko hna usih. I tuzan ah rak kan zum hrim kan ti lo. Na tein chawva na pek duhmi naa timhmi kha pe lo cun rak um hrimhrim hlah. Na duhnak zawn te khan rak pe ko law Bawipa nih thluachuah lai ram le miphun caah ṭhahnem ko lai timi te ka karlak ah van chim ka duhmi si. Kan caan tam tuk ka lak sual lai caah ka hin kan khuallian kha kan vun sawm hlan tiah ka hin kan host a simi Pu Thawng sin ah caan kan vun chanh lai i amah nih a ummi um sile a chim lai, thanh ding maw zei maw a um sile a vun chim lai i a um lo sile amah nih kan khuallian tu zong kha rak kan sawm piak ve te seh. Pu Thawng nang sin ah caan kan vun pek. Kei hi a um tuk ti lo tu zan vai tu kha kan biachim tu lei tu kha caan vun pe ko rih ko selaw i a biapi ten vun kan vun hal vun chim chih awk tiah ka duh pah mi cu Laimi hi kanmah ten khin aa uk belmi aa pen belmi miphun ah hin kan si lo ti usala atu dohthlennak atu i khi independent kan lak hnu in cun hitin Kawl he hmun khat ten vai ah kan ngeih kan i cheu lai nang fangkhat kei fangkhat ti i kan pale hna nih lungthiang tein ka hin rampi komh i min an rak thut i Union of Burma tiah min an rak bunh ni thawk in nihin ni tiang hi khate khan Kawl uknak tang ah khan kan um i wanci cheu zong kha Kawl nih tuan piak kan si myone zong kha an duh po in au ka tha le vei zong kha an kan thuat an kan velh le khati khan an kan cer i khati a uk a ukmi miphun kan si ca hin local government hei ti bantuk cun city government ti bantuk cun state government federal government ti bantuk khi Laimi thinlung ah hin a um thiam rua lo tiah ka ruah i cucu zawn te zong cu ka hin Pu Ze zong nih kan tenh piak chih te lo ti ka duh ngaimi cu i tu lio dohthlennak i kan kar hlanpi mi lak ah hin ral kan tei thluahmah lai i local government kan ser thluahmah lai ti kha si ko. Ral kan tei thluahmah lai state government kan ser lai ti khi si ko. Ral kan tei lai phoihsi phung kan i char thar chuah thluahmah lai ti kha si ko. Ral kan tei lai i kan nunphung kan holh le kan ca kan ven thluahmah lai ti khi si ko. Cucu kan dohthlennak hi kan muru si. Cucaah cun atu zong ah Hakha CDF ah hin. thlakhat ah dollar ting khat bak khi kan hmuitinh a si i cu cu chung vialte cu kan cawl pengmi hi a zeimaw nihin a fiang lomi tampi kan um i Hakha hi Laimi vei ah thong sawm li thong sawm ah kan um ti kan chim lengmang mi sanatin tangka thawhnak zawn hin cun kan um bak lo ti cu a fiang i mah zawn te hna zong hi atu kan mino nih ka han ping ngai yin Saudi cangnak le taya yi si zong ah cun Chiang Mai yi si zong ah Au Cheu yi si zong ah kan kalnak i kan tuah pa thluahmah mi thil vialte kong zong kha vei ah cozah umtu ning tungtlang umtu ning te zong kha chim awk a that ahcun kha te zong kha vun kan fianh chih te law ti te kha ka hin vun share bia te vun hal pa chih kha ka duh mi si atu cu amah caan kha vun pe ko sala. Sir Pathawng ka lawm tuk mi hi kei zong nih tuzaan caan ah a biapi bik in focus le zeilo ka vun duh ngaimi cu a si ve a zawn te hi mu. In hin ni ah kan theih dih bantukin atu lio caan ah nizan nai ah Northern Alliance lei pawl nih operation an vun lut ke pinah KNDF nih an vun lut KIA nih chaklei in KIA nih an vun lut ve nitlak lei in CNA le CDF nih an vun lut ve AA nih an vun lut ve Operation 1027 ai thawk cun 1107 a vun zulh. Mah pinah Operation 1111 in a vun zulh ṭhan. KN, KN, KNPP nak ah cu Luaikaw tiang an phan cang cu mu. I tu Kawlram map khi vun zoh ahcun nichuah lei in Northern Alliance pawl nih an vun luh hnawh, an vun lak thluahmah, border track tiang an control khawh cang. Nichuah thlanglei deuh in KNP nih KNPP KNDF nih an vun control. Chaklei in KIA le PDF pawl nih an vun control thluahmah, an vun luh hnawh thluahmah. Nitlak lei in CNF le CDF pawl nih an vun luh hnawh thluahmah. AA nih a tanglei in an vun luh hnawh ve ṭhan. Central lei in Sakai, Makuai an luh hnawh dih ṭhan. An tha vun tho thluahmah. I tatyin tatyin bak in khan CDM tuahmi zong an vun um cang ti si. I tha tho taktak, lunglawmh awk taktak zong khi si. I nizan nai ah khan VOA ma si, RFA ma ni ma si, Rangoon le Mandalay i mipi pawl interview an tuahmi hna pakhat ka ngaihmi cu Rangoon le Mandalay cu mipi an chah biknak hmunhma a si ti kan kan ram chungah operation a lut ve hna silo zeitluk in dah nan i ready lai mipi hi ti si kan welcome tuk hna ti si ko kan i ready tuk cang thinphan le lau ding phun khin an chim men lai ti khi a ruat men um ah kan ṭih tuk eh an ra sual lai ral a chuak sual lai ral a tlung sual lai kan thinphang sual lai ti bantuk khi a chim ding khi an um men lai ti khan ruah sihmanhsehlaw khakha zeihmanh rak ṭih ti ti lo rak phomh bak hna seh rak tawng bak hna seh kan dirpi hna lai kan umpi hna lai ti bak kha an si dih cang ko cucu thawng vun theih tikah cun a ka kip in kan vun luh hnawh hna an vun luh hnawh hna tikah mipi an chah biknak tiang zong nih ready dih in an um dih cang tikah kan teinak ding lam kha a naih cang kan lungṭhawn kha hau bak mi si kan lung ai rual zong kha hau i atu pathawng in a vun chimmi kha kei zong ka vun interest ngai ngai mi le ka vun concern ngai mi thil pakhat te cu atu kan mah Hakha CDF focus in a hramthok bik ka vun chim lai maw Nihin ni ah Hakha kan CDF hi zoh hna usih law battalion umtuning khi theih dih mi si. Battalion 1, 2, 3, 4 kan um i Battalion 1 nih Mi E peng, Battalion 2 nih Senthang peng, Battalion 3 nih Zokhua peng, Battalion 4 nih Hakha Myuhduin, Hakha khuachung an control dih. Hi khi chungah zeidah um rih ti ahcun khuate vialte CDF nih an control dih cang. Kan hnulei ah Central Council kan chairman nih a chim ko kha. Hakha Council ah eh, sorry Hakha khuachung ah department 30 leng ummi ah panga ruk hlei cu Min Aung Hlaing ralhrang nih fully an control kho ti lo ti a ti ko kha mu. A tangmi department vialte cu CDF ten control dih cang. Khuate vialte, khuate khuabawi vialte CDF hruainak tangah an um dih. Khuate cawlcangh ning administration vialte an tlaih dih. Atu Hakha peng ah khin mi e peng ah khua 20 le kharuk um ti si cu mu. Cun Zokhua peng ah khin khua 13 um. Senthang peng khin khua 30 le khua hnih um i Hakha sang Hakha khuachung ah khin Hakha thar he fonh ahcun sang sarih. Si Hakha khuachung te dah lo khi cu uknak vialte zeizong vialte khi CDF Hakha nih an tlaih dih cang ko. An hruai dih bak. Kha kan mipi zong nih tuzaan ah kan ngaimi zeitluk in dah kan tam cu ka va thei lo i thei hna seh ti ka duh ngaimi cu ramchung lei zong nih kum zeizat ma chung kha kan ram nih zalonnak kanmah te nawlngeihnak self determination kupai au cheu pai khun kan rak ti lengmang mi vialte kha nihin ni ahcun kanmah te nih kan neih cang ko. Aho sinah va hal khi a hau ti lo. Kawlpa sinah va hal zong a hau ti lo. Minak pa, Mirang pa, Taluk pa sin va hal zong kha a hau ti lo. Kanmah kan kut bak ah um cangmi si ma kha. Nihin ni ah. I Hakha CDF an dir hmun khi zoh ahcun local government bak an si cang. Hakha caah cun kan cozah an si cang. Department zong ṭha tein an dirh dih. Department pakua ṭha tein an sersiam dih. Ukning phunglam zeizong vialte an tlaih dih cang. I nihin ni ah kan miphun nih Chin lawng kan si lo, tlangcungmi vialte nih federalism, democracy kan ti lengmang mi khi khi a si cang ko. Zeidang pi khi a va um ti ti lo. Federal timi cu mah le data, mah le umnak hmun, mah le khua cio i nawlngeihnak kha si ko cu. Kanmah kong ah kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kha federal kan timi cu si ko. I nihin ni ah kanmah Hakha peng zong ah kanmah te nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl kha kan i neih cang. Hi zawn ah hin vun bet chap ka duhmi cu khuate lei kan si zongah khuachung ummi kan si zongah Hakha peng kha CDF kuttang ah um cang i CDF kha kan cozah si cang timi kha hei hna usih law ti kha chim ka duhmi si. Nihin ni ah hin fiang tein. Kan ṭhatnak, kan chiatnak, kan zeizong vialte a kan zohkhenhtu ding health system si ah, education system si zongah zeizong vialte a kan tolreltu ding cozah kha CDF kha kan si cang. CDF Hakha kha council pi kha a si cang. Mah caah cun nihin ni ah atu ah North America fundraising kan committee zongah pengtlang thawhbuk a tlawm ngai. Hakha CDF caah hi zong hi thil hna hlah usih. Kan cozah pi khi an si cang. Anmah kha. Cu tikah kan thawhbuk zong khi anmah kut ah kan pek hna khi a hau bak. Kan khua kha aho nih dah a humhim lai? Kan pengtlang kha aho nih dah a humhim lai? CDF nih dawk an kan humhim cang ko cu nihin ni ah. Fiang tein maw Hakha CDF nih kanmah Hakha peng cu. Khati khan pengtlang cio zong kha an vun an rak si cio dih ve ko lai. Thantlang peng zong an si ah, Lautu peng zong an si ah, Zophei peng zong an si ah, CDF umnak paoh an rak si cio dih cang ko. Kha vialte anmah le kan peng le kan tlang i kan nawlngeihnak kanmah le kan self determination kan timi pawl vialte kha aa vun fonh lai i Chinland ah khan aa vun i fonh lai. Chinland Council pi a dir ah khan cun kan miphun caah kanmah tein khuakhan lairel khawhnak nawl kha kan zapi kan miphun nih kan neih khawhnak hnga ding kha a lam kha a ṭha bikmi le atu lio i sullam nei bikmi cu a si cang ko. Nihin ni ah kannih Lai miphun hi 1890 le kum nga ah Mirang kut tang ah kan tla cu mu. Kawl khi kan mah hlan deuh an tla. 1890 le kum thum si ka ti Kawl ti bo min Paro mu ne an timi kha mu. I kan nih Laimi khi 1890 le kum nga ah Mirang kut tang ah kan tla. Khi hnu in khin nihin ni tiang kan miphun kong ah kan mah te nih khuakhan lairel khawh nak nawl pakhat kan nei bak lo cu. Atu Min Aung Hlaing uknak a lak ai timh tiang hin maw? Nanten atu ah a fiang cangmi cu kanmah le kan pengtlang ah kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan i ser khawh dih cang. Khakha a fonh lawng kha tang cang. Kan fonh khawh ahcun kan rampi kha, kan Chinlenpi kha kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kha kan neih hrim lai timi kha a fiang tuk. Cucu kan nunnak kan pek lenmi, kan thisen a luan lenmi le kan zeizong vialte kan pekchanhmi sullampi cu mah a bak kha si. I cucaah cun atu ah Hakha pengtlang chung vialte ummi zong atu ka chim lengmang kha mi e peng ah khuakul le khuakul le khuaruk an um. Zokhua peng ah khua 13 an um. Senthang ah khua 30 le khua hnih kan um. Hakha sangruk, Hakha thar sang sarih. Hi vialte nih kan vun thawh i kan vun i fun ahcun Hakha CDF khi kawntar phot khi kan si. I sihmanhsehlaw ni ni kan chawva kan pekmi a tlawm tuk i chim tlak hmanh a si bak lo. I kan mipi zong nih fak deuh in ruat hna sehlaw thei hna sehlaw ti zong ka duhmi cu CDF Hakha hi kan peng kan tlang kan khua caah kan khua a humhimtu kan peng kan tlang a humhimtu a kan kilvengtu a kan zohkhenhtu nawl a kan neitu le kan zeizong vialte lai a reltu cozah bantuk an si cang timi kha kan pom bak kha hau. Khakha kan pom khawh lo a si ah khan cun kan caah ṭihnung ngaimi si a si a si khomi si fiangte. Hi i ṭhiphaihnak a si bak lo maw? Thil a kal ning kha a kal hau cang. Thil a si ding ning kha a si a hau cang. Cucaah cun atu ah kan kal ning hi a tluang chin thluahmah. Ṭhatnak lei kan pen chin thluahmah, teinak lei kan phan chin thluahmah. Hi tikah kannih kha kan taan sual lo ding. Kan khua kha taan sual lo ding, kan peng kha tlan a taan sual lo ding. A biapi taktak. Kha khan hmunkhat te ah kalṭi khawh, rianṭuanṭi khawh, chawva pek khawh, khawhṭi khawh i zuam chin hna usih law. Atu i federalism kan ti lengmang mi, federal democracy kan ti lengmang mi cu atu kan kut ah a phan cang ko i kanmah nih kan funtom khawh le tom khawh lo lawng kha a tang cang. Pengtlang le khua vialte cu kupai au cheuh khuin tabo ah kan kan phan dih cang ko cu. Kanmah te nih nawl kan i kan kan i neih dih cang ko. Mah caah cun tuzaan i kan bia kan ngaimi vialte zong ahopaoh kan si ah kan lungṭhawn ta a hau, kan lung ai rual a hau, kan chawva kan pek chin a hau. Cun aho khi dah kan khua kan ram a vengtu le a zohkhenhtu si ti zong kha kan fian a hau. Cun a pahnihnak ah local level in kan um lai, ram pumpi level in kan um lai. Hakha peng caah a kan humhimtu cu, a kan zohkhenhtu kan cozah cu Hakha CDF Central Council an si cang. Chinpi huap in cun CNF nih a hruaimi Chinland Council a dir lai. Anmah nih khua an khan lai i administrative, legislative an ceih dih te ko lai. Kan mifim kan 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 upa te kan ralkap pawl pawl nih. Khakha dirhmun kan si caah khan nihin ni ah kan nih Hakha peng nih cun zei zawn ah khin dah kan pek ve awk si, zei zawn ah khin dah kan ṭan ve awk si timi kha kan i fian bak a hau. Mah lo si cun kan i ngaichih sual lai. Ngaihchih timi cu a sung tuk. Cun a caan lio te si fawn. Hihi lungfak ngai in ka chim ve mi si maw? Fiang tein aho paoh nih kan bia kan ngaitu zong an si ah duhsaknak le lungfak ngai in ka chim ve mi bia a simi cu zei ruangah ti cun nihin ni ah kan thazaang kan chuahmi a tlawm tuk, kan nunnak tam tuk a liam cang, kan thisen tam tuk a liam cang, kan tuarmi a tam, a tam tuk cang. I zei aa theihter lomi tuktek kan tam tuk. Khakha a si awk ding a si ti lo. I a rauh hlan ah kan tei hrimhrim ding kha a fiangmi si. Cu vial cu vun si ta sila te dang hal halmi tete le peh chap awk ding cu kan vun peh te lai ca zong sau pah cang i ka lawm. Siseh, caan kan ngei ko. Mileng tete an lennak in an rak ṭin cio i caan in pek in tha a kan petu tete zong tu kan view vun kai cuahmah kan i lawm taktak kan si. Sihmanhsehlaw zei paoh hi caan an ngei dih hna i kanmah Rungtlang au thawng zong nih caan kha khiahmi ri kan ngeih ve caah khan caan khiahmi ri kan lonh ah khan cun a ṭhat lai lo caah donghnak lei cun kan vun kal ko lai. I ka hin update tuah ding pakhat te a rak um ṭhan i um, ka rak tuah ṭhan lai. Um, kan kan ngunkeng lei nih khan atu bak khan a rak rawnmi si a rak lut chom lai tiah ka ruah i zei paoh sila kan tuah phat ko lai i kan i palh lai tiah ka ruat lem lo. I tuzan caan ah a kut rak samh ṭhanmi cu kanmah Dawrthar sang in kan secretary Pu Chan Uk Thang nih dollar 100 kan ralkap hna caah a rak send ṭhan. A cung a lawmhnak tampi kan ngei. Kan lunglawmhnak langhternak ding caah kan kut vun beng ṭhan hna usih zaangfah tein. I Pu Henry Thang, Pu Chan Uk, Henry Chan Uk Thang, nan chungkhar zong lawmhnak tampi kan ngei. Na rianṭuannak ah Bawipa nih hi nakin hlawhtling chin ah vun in pe ko seh law. Um, Pu Henry kha peng kha chim ding na ngei ti la maw? Chim ding um ti lo Pu Ze nih khan vun pe ko seh zeicahtiah cun minute zei lo lawng kan ngei cang tu hi. Minute 15 lawng kan ngei cang. Siseh, Pu Thawng ta na ngei lai maw? Um ti lo. Um ti lo te. A si ahcun um, kan tlangkawmhnak lei ah kan vun kal lai i tuzan kan khuallian sinah caan kan vun in pek duh ṭhanmi cu tuzan in na chimmi chungin nangmah nih vun pehtonh chap ding le cun na lungthin ah a caang rihmi vun chap chih ding le cu lawng si loin mipi hna sinah cah dingmi na vun ngei rih ṭhan lai tiah zumhnak ka ngei. Kha biatlang komh pah in nangmah nih a ṭha a herh na tining khan biatlang kan komh piak law i khadih khan hlasaknak kan ngei lai. Cu dih cu a donghnak lei thlacamnak lei kha ka hin saya peng saya Tin Za Peng nih khan timtuahnak rak kan ngeih piak cia law kan nih hi donghnak lei thlacam tawnmi kan si. Cucaah cun kan hlasa zong kha tim cia tein rak kan um piak. I atu cu kan khual lian sinah biatlang komhnak lei biacah dingah caan kan vun pek ṭhan. Ka vun i lawm ṭhan. Caan sau lak te ka ting peng em he. Lawm um taktak kan chim le kan rel khawhmi cu zei tampi cu va um lo nain tein. A donghnak lei si ko ca biatlang phun lei in khan vun kal u si law. Nihin ni ah kan miphun hi vun tuak ahcun Tlei caan ahcun lungthawhnak zong um, bantukin khatlei caan ah cun lungthawh lonak tete le thin khi lungthin nuamh lonak tete zong kha tam ngai. Nihin ni bantuk ah tunai ah Pu Thawng nih zeimawzat zong a vun langhtermi te kha kanmah le kanmah ai lungrual tuk kho hnga dingmi ai funtom tuk kho hnga dingmi pakhat le pakhat hna he tiah kan sualnak kan i kawl kan ṭhatnak kha lakpiak lem loin i minung hi kan sualnak i kawl duh ahcun i kawl khawh tuk a si cu mu. I hlan zong ka chim bal cepa le khuai taza ni cuinak kong zong kha capo biatang in ka chim bal mi si. I khuai kha tanglei ah a thla i cepa kha cunglei a kal i khuai nih khan kai thlainak thing nge ah cepa nih a ka kal hnawh ti. Cepa nih ka kalnak lam ah khuai nih a ka thlai hnawh ti ve. Taza nih cui ti si Chinbu sinah pingya si yik zikuat ti kha si ko Chinbu sin taza an vei cui Chinbu nih a phi pekmi hna cu khui kha tang le ai thlai ko. Cepa kha cung a kal ve ko zeihmanh aa dawn lo cepa zong kal ve ko khui zong i thlai ve ko ti si. Khakha kan nih kha kha bantuk kha kan si tawn. A poi ngaimi si. I nihin ni ah kan miphun kan lung ai rual lo tuk ruang ah le kan pakhat le pakhat kan i hmuh thiam lo ruang ah a luan cimi caan ah kan sunghmi thil pakhat te tuzaan ah hin a donghnak bik si caah vun langhter ka duhmi te cu tu Kalay University kong te khi si tampi nih cun nan theih men lai dah ka ti. Atu Kalay University timi khi maw khi Chinpi nih an kan pekmi si cu Khaikam College an rak ti te. Khaikam College an rak ti i Chinpi nih a kan pekmi si a sak zong khi a building construction vialte khi Hakha pi nih so lo i zohkhenhnak tang in an sak an sakmi si cu. I Chinpi nih a kan pek nain ten kan va i thawh riangmang i khua hmanh um lonak cu lio ahcun khaikam ah khin khua zong rak si rih lo cu. Kale ramri te maw Kale he ai tonnak ramri bak ah khin dawkaw khua zong rak um lonak ki zong um lo tiah khin kan va sak cu. Mah college a kan pek lio ah khin Laitlang ah khuazet dah um khua um ko cu. Hakha, Thantlang, Falam, Tidim, Tunzang, Matupi, Mindat, Kanpalet, Paletwa. Kanmah kan ram chung te ah khuakua a um ko mi ah khan kan i thawh riangmang i minung hmanh an um lonak Kale ramri ah khin kan va sak cu. Cucu a chan cu zei ruang dah si ti cun kanmah le kanmah kan i cuh dih. Hakha umter kan duh lo, Falam a umter kan duh lo, Tidim a umter kan duh lo, kanmah le kanmah kan i cuh dih i a donghnak bik ahcun Kale ramri ah kan va sak i miphun dang ta cang ve. A min zong khi Khaikam College in Kale College an thlen i Kale University a cang cu. Tuak ahcun lung a fah ning khi mu. Tlangcung mi vialte le pine vialte nih pine nih khin data college an rak neih dih cu. Khuapi an sak dih ko. Myitkyina Degree College an ti Myitkyina an sak ko cu. Yakhai ram ah Sittwe College an ti Sittwe an sak ko cu. Khati khin a um dih ko mi kha kan nih cu Chin pine caah Data college kan i pek hna ti si. A pek lawng kha kan pek i a hmunhma kan khiah piak lo. Va i cuh hna seh ti si ko cu. An kan cuh tak i kan i cu kan i cuh i kan buai dih kan i huah dih. Kan i huah dih i kan ramri leng ah kan va sak i Kawl ta cang dih ṭhan hoi. Kan hei sungh ning maw? E mipi nih a kai dingmi cu Laimi kan si hoi cu. Kanmah Chinmi kan si hoi i Hakha, Falam, Myopai vialte maw? Phaisa tam taktak dih in khin kan va kai hoi. Kan khua kan ram te um selaw kan inn lo hmunhma tein nuam tein zalong tein phaisa dih lo kan kai khawh hnga dingmi kha kanmah le kanmah kan i rem lo kan i cuh lengmang i kan buai lengmang i mi ta a cang i kan phaisa a dih dih. Cu pinah kha university nih a chuahpi hnga dingmi a pawngkam i business vialte zong kan sung dih cu. University pakhat nih cun tam tuk business a chuahpi cu mu khua caah pawngkam caah hi vialte zong khi kan sung dih. Hi cucu kan lung ai rual lo ruangah Laimi kan rak sungh ning pawl vialte an kan nek ning an kan tuahto ning Kawl pawl nih mu fiangte chim ko lo ahcun wanṭha na khin cozah tampi nih cun nan theih men ko lai. Cozah rianṭuanmi pakhat hi Kawlram ah a rianṭuanmi a hmaan lo, a dik lo, a ṭhat lo a khin dantat can ah Laitlang an rak ṭhial cu. Pit dan a phit ma Chinpi nih to pyong shut le di ti a ming sa ra bak cu. Tuak ulaw zeitluk in dah kan dirhmun kha phak mu. Pit dan a phit ma dantatnak hmun a dok a kan hman cu. Khi dirhmun khi kan phan. Cu ahcun kanmah le kanmah kha i cuh hna seh kan ti, seh hna seh kan ti. Kha an an kan lam sial piak mi khan kan va zulh i kanmah le kanmah kan buai dih hoi ṭhan. Nihin ni tiang i kan lungfim bak a cu cang nihin ni ahcun kan lungfim taktak a cu. Hi ti peng i kan um ahcun Min Aung Hlaing hmanh tei u si law kan lung a fim lo si cun pakhat le pakhat i theihthiamnak, i zawnruahnak, i dawtnak, i siaherhnak kan neih lo si miphun pakhat kan si timi lungthin kan neih khawh lo a si cun zeipi khi kan i chuah hlei lai lo. Cucaah cun atu bantuk i kan dirhmun hi kan kal khawh nakhnga ding kan lungput a ṭhalomi, kan ziaza ṭhalomi vialte zong hi tutan kan dothlennak ah hin doh chih dih ding, remh chih dih ding bak hi a haumi si. A luan ciami caan ah kan tuanbia zoh tik hin lungfah awk ding a tam tuk, kan ṭhawn awk ding tluk in kan ṭhawn khawh lomi a tam tuk. Kan lung ai rual awk ding in kan lung ai rual khawh lomi a tam tuk. Cu vialte cu pumpak pakhat cio i kan lungput le kan ziaza ruang bak a si. Kha kan ziaza kha kan kaltak dih bak a hau. Kan chiatnak vialte kha kaltak i kan ṭhatnak kha i lakpiak khawh dih kha kan hau atu lio kan caan ahcun. Mah ca cun a donghnak bik ah kan miphun hi Thian nih a kan dawt ve mi miphun pakhat kan si. Miphun pakhat ah kan ser i ram pakhat a kan pek ve cu. Nihin ni ah Laimi nih hin vawleicung ramdang ah ram kan nei ti maw? Kan nei bak lo cu. Nitlak ram ah ram ṭhatnak America, Europe ram ah, Canada ah, Asia ah ram ṭha kan um kan ti nain tein kan nun cu ai nuam nain tein ram kan nei lo cu. Kan neihmi kan ram cu atu i kan neihmi Chinland te lawng khi si ko. Hi Pathian nih a kan pek bakmi kan si. Hi pin khi Laimi nih zeitik hmanh ah ram zong kan nei kho ti lai lo. Khikhi kan nunnak a dih tiang bak, kan nunnak a dongh tiang bak kan kilven ding le kan zohkhenh ding kha Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi bak kan si ti kha philh hna hlah usih law ti kha a donghnak bik ah vun ca le vun in sawm hna ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, Pu Ze, saherhnak taktak he donghnak bik zongah na vun kan funtom piak a ṭha taktak. Bia hi kan chim lengmang a ngaitu nih kan ngai lengmang natein Pathian bia zong khi taktak ahcun Laimi Pathian thangṭhatnak lei ah kan za tuk cang. Pathian bia theih lei zongah kan za tuk cang. Khrihfa kan sinak zong kum za lengpi va si cang i te. Kan i nunpi dingmi khi Pathian bia zong khi Pathian bia in kan i nunpi ding tu rak si. Tuzan caan zongah hi kum thum ral kan dohnak, dohthlennak kan tuahmi chungah tlang aunak in siseh, a zei lei paoh in media tlang aunak hmun tampi um. Mah chungin an aumi vialte, kan sawmmi vialte, an sawmmi vialte minung an ṭha dih, an chim dih. Tuni ah zei ruang dah kan nolh ṭhan lengmang ti si ahcun keimah pa zong nih za za ka tlinh ka tinak khi si loin kan i nunpi lo khakha a biapi tukmi si. Kan i nunpi lo si ahcun zeitluk i kan chimmi ṭha hmenh si law kan i nunpi lo ahcun tutan dothlennak kan caah hin thazaang si tluk in a si lai lo timi khi a fiang ko. Cucaah tuzaan ah kan zohmi hna kan zate nih Kan i nunpi lai ti tikah zan ah kan i ihpi lai, kan innchungkhar ah kan i ṭinpi lai ti khi a si lo. Kan chimmi chung hin kanmah nak i a thei deuhmi zong tampi nan rak um lai. Cucaah cun hihi kan i nunpi dingmi hi zeidah a si i i nunpi timi cu tuahsernak in langhter khi si ko. Cun a thei lomi sharing va tuah ṭhan i va chimh, va cawn piak kan ti lai maw? Phundang kan chim khi khi a si ko. Ca cun Pathian zong nih a nunnak a pek in a kan dawt i kanmah zong nih ram kan dawt ve kan ti si ahcun nunnak a pemi khi cu chim hau ti lo i nangmah keimah zong nih ram kan dawtnak kan i tian si cun kan tuahsernak zeidah a langh ding si timi khi a fiang tuk mi si. Chawva kha si ko. Kan caan kha si ko. Cucaah cun kan bia tawi ko seh. Tuzan caan ah ram le miphun a daw taktak mi hna nih cun aa piang tam an um kho bak lo. Zan zong ah mitkuh voi in an it kho lo. Rawl an ei tik zong ah an chung a pil lo timi khi tampi a lang. Cucaah cun tuzan caan zong ah kan bia rak theimi hna si u. A thei lai dingmi kan zate nih kan i nunpi i a tak in ram le miphun kan dawtnak kan langhter ding a si ahcun kan chawva le kan caan hi hi nak kan tam deuh pe rih ko hna usih. Cu nih cun tampi kan dothlennak hi a tuan deuh zongah kan teiter lai i a rang deuh zong in kan tei lai i cun kan nunnak an nunnak kan fale nunnak zong kan sep khawh deuh hna lai timi khi tampi a lang ko caah i nunpi hna usih. A tak in ram le miphun kan dawtnak hi kan tuahsernak le kan chawva le kan caan in langhter hna usih ti kha keimah nih zong donghnak ah vun chim ka vun duh i donghnak thla kan vun cam hlan te ah ka in kan hlasa kan singer a simi David kha kan rak sawm ṭhan lai i David hla sak a dih khan cun Saya Tin Za Peng Saya Peng nih khan keimah auh ti loin caan vun la law thla rak kan campiak te ko ti kha vun sawm cia kan vun duh. Hla sa dingin David kan vun sawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Atu kan sak dingmi hla hi a thiang thlarau thawng lawnglawng an si timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Pathian bia hi mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu mipi nunnak sullam zei ah ngei lo. Cawnnak ruang le thiamnak in a si lo. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Mikip damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau nun lawng mipi cawmtu a si. Thangṭhat hla hi mikip nih kan sak cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu theitu nunnak sullam zei a ngei lo. Aw ṭhat ruang le thiamnak in a si lo. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Mikip damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau duh lawng mipi cawmtu a si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun a nung Pathian sin a phan kho lai lo. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. A thiang thlarau thawng lawng lawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawng lawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Khrihfabu le mipi damter lo i zawttertu le buaitertu kan si tawn. A thiang thlarau thawng lawng lawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawng lawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. A thiang thlarau thawng lawng lawng in a si. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Laimi he kan aw ṭhat lawng si loin a kan sertu Pathian, thluachuah kan petu Pathian, himnak kan petu Pathian, philh lo na thangṭhatnak thla na van i thimmi hrimhrim he a thei a ngai tu kan zapi te cungah lawmh a um tuk timi kha kan pehchap ka vun duh e thla kan cam hlan te ah Pu Ṭhe Ṭhe Aung le chungkhar nan cungah tampi kan i lawm. E, Hakha inn tung derhmi Hakha peng vialte cu thongkhat cio rak thawh seh timi kha nan philh lo e. Tuzan caan zong ah ka han thongkhat bak nan rak rawn nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Biakinn ah khin kan chim lengmang mi cu minung zeizat dah kan i pumh tinak in minung zeizat dah an i biatak timi hi pulpit cung khin kan au lengmang cio mi si thawngṭha chimmi hna nih hin. Khrihfa member zeizah dah kan um, church member zah dah kan um tinak in Khrihfa member taktak hi zah dah kan si hnga timi hi phungchim pah khin kan ruah i Khrihfa member taktak Khrih member taktak an sinak hnga kha focus kan tuah cio mi si bantukin Hakha minung zeizah dah kan um tinak in le Rungtlang au thawng he zeizah nih dah an view tinak in minung zeizah dah ram le miphun hi kan daw taktak timi kha mah te kha atu thongkhat na rak chuahmi cung hin Hakha he nan dawt bak miphun nan dawt ram nan dawt timi te kha kan hmuh tikah nan cung kan i lawm tuk timi zong kha ka zawn hin pehchih ka vun duh. Minung nih hin kan chimmi vialte khi kan ruahnak si ti si. Sinain kan tuahsermi bak khi kan lungput cu si ti si. Cucu minung pakhat i a tuahsernak khi a lungput cu si ko ti si. Cucaah cun U Ṭhe Ṭhe Aung te cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih nan rianṭuannak ah damnak thluachuah a let in in pe hna seh law nan kawlhawlnak cung thluachuah in pe hna seh timi zong kha chim ka duh. Tu zan caan zong Rungtlang au thawng nan rak ngeih lawng si loin zakhat chuahna za le 20 chuahna nanmah le nan si khawh tawk cio nan rak chuahmi kha a lak si hrimhrim lai lo. Miphun cung ah dawtnak na ngeihnak, unau cung dawtnak na ngeihnak kha Pathian nih nan tuahsernak a theih dih. Hmailei zongah thazaang chuah rih lomi zong chuah khawh rak zuam cio u. Chuah ciami zong chuah khawh chinchin zuam cio hna usih timi kha tawi tein chim ka vun duh. Tu cu kan zapi te thla kan cam cang lai. A rak kan ṭhutpi mi vialte zong kha thlacamnak zong rak kan telpi ve u timi kha sawm ka vun duh hna thla kan cam lai. Salm 121 chung hmuh bantukin tlang khi khuazei nih tlang khi ka hei cuan i khuazei in dah bawmhnak a rat lai ti kha ka cuanh lio ah bawmhnak cu van le vawlei sertu Pathian sinin a ra ti kha Salm chung kan hmuh bantukin Bawipa kan minung kan unau pumpek in hriamnam aa tlaih ral a tumi mipi himnak caah tiah ral a doh cuahmah mi hna hi zeitindah kan bawmh hna lai? Kan budget nih a chei ti hnga chei ti hnga lo tiah kan ruah kan vansan lio caan zongah mipi hna thinlung chungah rian na ṭuan i hi bantukin pechantu vialte an thinlung ah bawmh duhnak lungthlen ang ngeimi hi nangmah bawmhnak thawng si ti kan hmuh tikah hin na cungah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzaan caan i rak ngaimi hna siseh, chimtu hna siseh, cun kan fa kan nau nunnak pek in dothlennak a tuahmi si hna seh, mipi bawmtu si hna seh, an zapi te caan a sinah thla kan rak cam. Nangmah nih himnak pe hna, teinak pe hna, fimnak pe hna, khuan khannak ah nang nih lairelpi hna. Culawng silo hmaizarh zarhte ni siseh zarhpini siseh kan i tong ṭhan rih hna lai. A karlak ah zeidah a cang lai ti kan thei lo. Sihmanhsehlaw hlaphuah thiam tupa nih thaizing kong ka thei lo sihmanhsehlaw thaizing ngeitu Bawipa nangmah kan theih ca ka lawm a ti bantukin le kan hna ngam ti bantukin thaizing kong zeihmanh hngal hlah selaw nangmah na um ca kan hna ngam. Mipi nunnak zeizat dah pek hau rih lai, thisen zeizat dah luang rih lai ti kan thei lo. Minung kan nunnak cu nangmah kut cung a um. Cu cun nangmah kan in bochan ṭhan ko. Kan nunnak kan caan a tangmi kan zong vialte na kut cung kan in chanh. Kan nun chung caan tawi tiah na sunpar le lianhngannak caah kan tuahmi thil vialte he ram le miphun kan dawtnak kan langhternak caah siseh, kan tuahmi thil vialte cung hin kanmah duhning si loin na duhning in kar kan hlan khawh nakhnga ding zongah fimnak kan pe lam kan hruai. Kan nunnak kan caan kan zong vialte na cung chan buin Jesuh min pakhat lawng bochan na sin ah thla rak cam leng mi kan biak Pathian. Amen. Ni lawm. Zan kan zohtu nan zate chun ṭha mang ṭhan ha u. Adiu lo.